الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Donc, on va procéder à l'ouverture des journées doctoriales. Ces journées doctoriales, ce sont pour rappeler, ce sont des journées d'études, d'évaluation et de suivi des étudiants au doctorat accrédités. Et je passe tout de suite la parole à monsieur le recteur pour un mot d'ouverture officielle. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Je me retrouve en 2 jours، نهار الخميس كنت هنا ولا الأربعاء واليوم لهنا. C'est déjà quelque chose que les événements se répètent vite. هذه بال c'est-à-dire il y a beaucoup de كيف نقول de travaux qui se passent à l'université. Donc أولا نرحب بكم جميعا، نشكر كل الإخوة الساهرين على هذه les doctoriales، وهي فرصة أولا للتعرف بينكم أبناء الطلبة، طلبة ما بعد التدرج يتعرفوا ما بينهم، ils échangent les compétences تاع ما بينهم. C'est sûr كل واحد جاي من différents horizons، واحد من العلوم الإنسانية، واحد من، mais on a tous des points communs ولازم هذوك les points communs نوريشيوهم. Aussi, j'aurais aimé que le secteur socio-économique ne soit pas oublié dans cette manifestation. لازم العام الجاي on les invitera et on les invitera بكثرة. Donc, le produit de la recherche, c'est pour l'économie. Et si le secteur socio-économique règne, شكون هو اللي راح يقول لنا يصلح ولا ما يصلحش؟ Donc انا je compte beaucoup sur un jeune هذا et c'est une occasion pour nos jeunes chercheurs de se mesurer soi-même, de connaître sa place. وكما قلت في la semaine passée, il faut jamais, jamais, jamais n'avoir peur, il faut avoir confiance en soi. يخصنا في الجزائر هذه أكبر le dilemme des Algériens, c'est la confiance en soi-même. On a traîné كلش نجريو ونروحو للخارج وحنا ناسين que nous avons des compétences. انتم قيمة et une valeur أثرها في المجتمع. Donc il faut pas se leurrer و il faut pas تهبطوا يديكم وتجيو منحبط بعد. Non, au contraire. لازم كل واحد يشوف روحه باللي راه ثمرة اللي قادرة تزيد كيف نقولوا حنا se reproduit vite. Donc هذه l'occasion aussi pour apprendre d'autres choses, d'autres compétences aussi. Il ne faut pas تبقاو في déjà راح تعلموا ال coaching، راح تعلموا تهضروا en public. Parler en public, surtout باش soutenir votre thèse ولا تروحوا تكومونيكيو، c'est pas donné à tout le monde. احنا كل كان يحكمنا الضحك كي نطلعوا كيما هكا الخلعه تحكمنا وكل ديما تبقى تحكمكم الخلعه هذيك اللي تقول له انا كي طالع حتى انا بديت عندي un petit pic. Quoique 80% d'entre vous, ce sont mes étudiants. Mais est-ce que je vais être à la hauteur ونقول في واش راح نقول لهم يا اخي كيف؟ Donc حتى كي جيت هنا نبريباري روحي ولا تقولوا لي كي يعني كنت شويه ضربت في الانترنت شفت حتى حوايج كي لازم الانسان كل دين يدير على روحه. Nul مازال يعرف كلش، بصح كل دين احنا في الجامعه هذا هو l'avantage تاعنا، كل دين لازم نبحث على الاحسن، فهمتوا؟ Donc انتم aussi لازم تبحثوا على الاحسن. Donc كيما قلت لكم déjà تعرفوا est-ce que، donc اول حاجه تعرفوا. Coaching كما نقولوا احنا، كما يقولوا بالعربيه، انكم تبرزوا اعمالكم امام مجتمع واحد اخر ما تعرفوش، un public que vous ne connaissez pas. Ça, c'est déjà une bonne chose. ولازم تغلبوا عليها في السنوات تاعكم هذا تاع دكتوراه. ثانيا، تعرف هل انت sur vos travaux de recherche، هل انت في الطريق الصحيح؟ هل انت يعني مدى l'impact تاع ال projet تاعك في المجتمع ككل؟ خاطر دركا ماكش في ال labo ولا مع الاستاذ تاعك، راك راح تكون في ne serait-ce que dans les autres équipes du labo الاخر هذه. Donc tout ça، هذو لازم تثمنوهم وتعطيكم القيمه الكافيه تاعكم باش تتعودوا على العمل هذا الجماعي وتخرج من القوقعه تاع القسم، تاع l'équipe de recherche تاعك ولا مع الاستاذ المشرف تاعك. Donc هذه فرصه donc باش نشكر كل الاساتذه المشرفين على هذا عليكم، وحنا على ابواب فتح مسابقه الدكتوراه لهذه السنه، وهذه السنه راح تكون يعني une année charnière على لانه عدد حتى المناصب pratiquement دوبليناه بين العام تاعتا والعام هذا. بين العام تاعتا والعام تاعتا كان يعني un des plus grands من اللي نشأت الجامعه، وحنا نعمل على انه la formation doctorale هي le pivot de toute la formation، مش او تتمكن غير في البحث. البحث اللي ما يعودش على المؤسسه وعلى التكوين بصفه عامه في الجامعه بالفائده، احنا ما نديروش باش ت publier انت ولا غير. Non, il faut enlever cette la publication، كيف يقولوا، حاصل ولا محصور ولا كيف يقولوا، فهمت؟ C'est un truc qui vient tout seul، مش واحد يجي قاري لازم publier طول يخمم، non، ولا واحد publia demain، publia les 6 premiers mois، غدوه لازم soutenir. Non, la thèse doctorale, c'est une thèse qui ما عندها حتى علاقه ب la publication. بزاف يظنوا انه la publication, c'est la thèse. Je regrette, la thèse, c'est tout un travail, c'est tout un travail cohérent et qui a des résultats. Donc لازم نحيو العقدة تاعنا هذه تاع la publication, c'est la thèse. أول حاجة هذه، ورحنا دخلنا في انسقنا ولا مشينا في un couloir de la publication. صح، لازم une publication qui soit de renommée. الله غالب ما كايناش d'autre moyen pour être juste avec tous nos étudiants. Il y a eu بالكش des، كيف نقولوا، قبل des petits virements ولا كيف نقولوا لهم، des déviations، بصح هذا لا يعني كي قلنا la publication هي هذيك هي le travail. واحد يجي يقول للاستاذ، اسمع، واحد يجي يقول للاستاذ publier غدوه، يقول له هيا هيا soutenir، خير ان شاء الله. هذه c'est pas normal. La thèse, c'est la thèse، عندها اصولها وكلش وخدمه et cetera. تقدر ت publier وزيد دير une deuxième publi، ولا ما ديرش trois publi. شي الحسابات هذه تاع la publi؟ La publi, c'est pas le travail de la thèse، مش هي. C'est une publi, c'est un قادر تكون نقطة في la thèse. Donc هذه لازم نهربوا من la thèse. واحد ي publier ساعات حتى المشرف تاعو ما يكتبش اسمه، يحط c'est le travail personnel. C'est pas votre travail personnel, c'est le travail de l'université. اول ما يكون اي حاجه تتعمل في الفضاء هذا وانتم مسجلين هنا، هو فضاء الجامعه. Donc اول واحد هو الجامعه. Donc لازم تعرفوها. واللي ما يكتبش، رد بالكم ما تكتبوش للجامعه والمخبر ولا القسم تاعكم الكليه. المهم لازم تكون الجامعه. ما تنساوش. تنساوهاش وما تنكروش الاستاذ المشرف تاعكم. ساعات il y a eu في زمن فات y a des problèmes، حتى ما حدش المشرف تاعهم عالم هذا طاح طول من السماء، حط روحه وحده وحده في la publication وحده. منين جاتك هذه la publication؟ كون ما كانش des gens اللي عطاوك une problématique خدمت عليها، la problématique جابت بالكش من بعد مشيتي، بصح la première problématique عطاها لك الاستاذ المشرف. Donc ما نجمش نطير مهما واش يكون، لازم نرجعوا للاستاذ المشرف، يعني لازم نعطيو له القيمه. الاستاذ هو قيمه، واذا كنتم ما حافظتوش على القيمة هذه تاع الاستاذيه في الجامعه، شكون اللي راح يحافظ عليها؟ نعيطوا على الناس تاع برا يحافظوا لنا عليها، هم اللي يديروا لنا قيمه، هم اللي احنا اللي لازم نديروا قيمة لارواحنا. Donc انا نحث beaucoup plus على التسميه، بالك من بعد يهضر لكم عليها الاستاذ طارق ولا يهضر لكم عليها. Nous avons des thèses en suspens اللي ما كتبوش الانتماء. انا فخور اني انتمي لهذه الجامعه. اللي ما كتبش انتماء، واحد نسجلوه قرا عندنا ومن بعد يروح اني انتمي لفلان وفلتان صار، وحنا لا هاك روح تسودني بعد. Ils sont en suspens ou presque une année, ça fait une année pratiquement. Donc, il ne faut pas تنسوا هذا الشيء. Donc, الانتماء وحب الانتماء مش غير هذيك. Donc انا ثانية أشكر الأستاذ طارق نائب رئيس الجامعة المكلف بالبحث العلمي وبعد التدرج. أشكر كل الإخوة في مدراء المخابر، ونقول باللي l'assise الركيزة الأساسية تاع المخبر هي طلب الدكتوراه ولا البحث، خاطر الأستاذ يبحث mais البحث تاعو il est un peu long، بصح الطالب تاع الدكتوراه عنده un but، قال انا لازم 3 سنين نسوتني خير ولا. Donc وهذه الديناميكيه تاع 3 سنين هي اللي تخلينا باش نوقفوا على هذا الطالب وما نخليوش نفوسنا نمدو un sujet. انا كي هذه beaucoup plus pour les enseignants، الاساتذه، انا مديت un sujet لازم نوجد له كل المكونات تاعو. اذا كان un sujet laboratoire فيه l'expérimentation ولا حاجه، لازم نكون وجدت له ال matériel، نوجد له كيف نقول كيف يقولوا les chimistes ولا les produits chimiques et cetera. ما نستناش حتى يجي الدكتور ولا نبدا في البحث باش نولي نحاول نشري. وقادر la procédure، connaissez toutes les procédures، surtout هادي اللي تجي من الخارج، ça met du temps. Donc il faut نكونوا حنا هاد الحوايج نديروهم à l'avance de façon ما نطيحوش في هاد الغلطات ونخليو nos doctorants يستناو في ال produit يجي ولا اي حاجة ولا un petit matériel technique يجي. Donc il faut la prospective في الحوايج هادي، نكونوا سباقين لي ونخطوا لهذه البحوث تاعنا. C'est sûr حنا في بحث ما على بالناش l'aboutissement ولا كيف راح نمشيو. في الاول تمشي في un chemin، من بعد تلقى un autre chemin qui est plus clairvoyant et qui nous ramène sur de bons résultats et cetera. Donc اشكركم ثانية، وانتم قلال، normalement vous êtes presque 500 post-graduants، 400 et quelques، راني ما نشوفش presque النص. هذه القاعة فيها 280، كون نحي الاساتذة ما نلقاش حتى النص تاعها. Donc c'est une obligation des doctorants، لازم دير لنا الاستاذ pointer لهم حتى حنا نعطلوهم، كيما ما جاوش اليوم نزيدو نعطلوهم الخطرة الجايه، فهمتوا؟ Donc نتمنى لكم التوفيق والنجاح وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. lecteur. Et merci pour ce mot d'ouverture. Et merci aussi pour l'encouragement de la recherche scientifique au sein de l'université de Guelma. Monsieur le recteur, monsieur le vice-recteur, monsieur les doyens, monsieur le directeur de laboratoire, mes chers collègues enseignants et mes très chers étudiants et doctorants, سلام عليكم. Aujourd'hui, on va aborder un sujet d'extrême importance pour la recherche scientifique. Mais je tiens juste de prendre 2 minutes pour passer quelques messages et quelques news en ce qui concerne la recherche scientifique et la formation de l'Université de Guelma. Donc, monsieur le recteur, il en a déjà parlé sur quelques points. Bon, le premier point, c'est que nous sommes en train de confectionner une nouvelle stratégie. Opération en cours, donc débauche, moi-même et monsieur le directeur, qui va être présentée quand même aux directeurs de laboratoire et aux enseignants intéressés par le développement de la recherche. Donc, ceux qui s'intéressent de développer. Le but de l'opération, il est juste deux points. La première, c'est l'amélioration de la qualité de formation doctorale. En d'autres termes, il faut que le doctorant, lorsqu'il rentre et il sort, il a une grande différence. Une grande différence au niveau des connaissances physiques, donc les connaissances scientifiques dans sa spécialité, mais aussi les connaissances connexes, c'est-à-dire au niveau linguistique, au niveau de la façon de penser, au niveau de comment se faire la recherche, au niveau de la stratégie. N'oubliez pas que vous sortez de docteur, ça veut dire un docteur, c'est quelque chose de très énorme, très grand, être complet. Le deuxième point, c'est le développement de la recherche au niveau de l'université de Guelma. Donc on va essayer de mettre les mécanismes nécessaires et les idées. Toutes les bonnes idées sont les bienvenues. Donc, monsieur le recteur, il a énuméré quelques-uns. On est en train de travailler sur d'autres. L'ébauche va être présentée pour les enseignants intéressés. Donc, parmi les actions qui sont rapides, qu'on doit les faire, ou qu'on doit commencer à l'appliquer tout de suite, ça veut dire lorsqu'on dit tout de suite à partir d'aujourd'hui, message aux doctorants. Plus de présence dans vos laboratoires de recherche, s'il vous plaît. Parce que des fois, on passe dans les laboratoires de recherche, on trouve les directeurs, on trouve les enseignants, et on ne trouve pas les doctorants. La vie estudiantine au niveau doctoral, c'est le meilleur moment de la vie de l'être humain. Donc, essayez de créer un espace de vie, et c'est à vous de créer. Ce n'est pas à quelqu'un d'autre de vous créer ça. Votre présence dans le laboratoire, c'est extrêmement important. Ça n'a rien à voir d'obligation administrative ou ça, mais ça a une étroite relation avec votre amour à la science. Je ne comprends pas. Quelqu'un qui a fait licence, master, il a fait beaucoup d'efforts, diplôme de doctorat, après il est venu, après il ne vient pas au laboratoire. Je ne comprends pas pourquoi il a choisi ce chemin. Si tu n'aimes pas la recherche, si tu n'aimes pas la formation doctorale, pourquoi tu t'es venu? Je ne comprends pas, surtout dans un pays comme le nôtre où la recherche scientifique ne donne pas beaucoup d'argent. درت هذا الشيء كله على الاخر كي يجي laboratoire ما تجيش. Il faut venir au laboratoire. Il faut être là. C'est un message d'un chercheur maintenant. Des fois, les expériences ne marchent pas. Des fois, les trucs ne marchent pas. Mais ne baissez pas les bras. Si vous baissez les bras et vous sortez, ça ne va pas régler. Mais si tu restes, même si ça ne marche pas, si tu restes, tu as une activité sportive, tu vas le faire et tu vas retourner. جا اذن الاذان رحت تصلي وترجع رحت تشرب قهوه وترجع, mais il faut vivre dans le laboratoire. Déjà, on a pris une action avec le monsieur le recteur d'augmenter le temps. Donc maintenant, vous avez le droit de rester dans le laboratoire jusqu'à minuit. Bon, c'est rare l'université qui l'ont fait, mais on l'a fait avec monsieur le recteur, il a accepté ça. Donc juste vous faites une demande à partir de 6 heures, vous faites une demande à votre directeur de laboratoire qui va nous présenter pour juste نعرف بلي qui va travailler jusqu'à minuit. Eh bien, vous êtes libre de travailler de 8 h ou de 6 h le matin jusqu'à minuit. Opportunité donc de travail. Le deuxième point, essayez de réaliser des travaux de qualité. Donc, monsieur le recteur, il a mentionné déjà la précipitation en matière de formation doctorale. C'est comme s'il est précipité et on va faire quelque chose, une publication rapide pour sortir. Non, essayez de faire de bonnes publications, il faut essayer de faire de bonnes thèses, de bon travail. La publication, les publications les plus importantes dans la vie d'étudiant, dans la vie de chercheur, c'est celle de doctorat. Après, tu vas faire des publications, mais les meilleures, celles où tu vas être fier de le reste de ta vie, c'est celle de ton PhD. Les gens, ils voient la publication du PhD, les gens ne voient pas les publications post. كي تخدم خدمه مليحه في PhD وكتب dans des bons journaux, c'est ça la vraie fierté d'un scientifique. Les vrais scientifiques savent ça. كي تحكم un scientifique يحكم لك le CV تاعك يشوف les publications تاعك تاع la thèse حتى وليتي professeur. Qu'est-ce qu'il était lorsqu'il était jeune? Même lorsqu'il a eu les moyens, lorsqu'il était jeune, c'est lorsqu'il lui qui travaille. هذيك هي la plus importante. كي دير هذيك باش مليحه، دير après même حوايج ملاح، mais ça reste une lacune، الناس اللي تعرف تفهم منها. Donc les doctorants, ils ont sinon des facultés هذوما: économie, sciences humaines, droit et lettres et sont invités ou bien suppliés de commencer à penser ou de faire rendre au moins les dispositifs nécessaires pour essayer de publier dans le A et dans le Scopus. Pas dans le B, dans le Scopus normalement. Parce qu'on a une lacune كبيرة, donc au niveau de l'Algérie en général et au niveau de l'université de Guelma. On n'a aucune publication dans ces domaines dans le Scopus, et ça, c'est pas normal. Un troisième point extrêmement important, c'est d'utiliser le SNDL. On a parlé avec les responsables de SNDL, l'Algérie, elle paye dans les alentours de 200 milliards en matière d'abonnement en SNDL, et le taux d'utilisation, il est dans les alentours de 2%. Et à partir de ces chiffres-là, les responsables, ils sont en train de penser sérieusement de désabonner les revues. Ça va être une catastrophe pour l'Algérie si on désabonne de SNDL. Enfin, si on désabonne, donc à partir de revues. Je sais que vous êtes en train d'utiliser le site Science Hub pour faire des publications. Mais soyez sûr, le Science Hub, là, avec une information qui est juste, hein, des procès des méthodes techniques pour le bloquer. Il va être bloqué. Tôt ou tard, même si cette année, l'année prochaine, l'année prochaine, il va être bloqué. L'Occident ne perd pas, n'a jamais perdu aucune guerre depuis 500 ans. Donc ils vont le bloquer. Donc, imaginez-vous que si on désabonne le SNDL, ومن بعد تزيدوا روحك بهذاك le site اللي تخدموا به, ça va être une catastrophe pour la recherche en Algérie. Avec pour عاودوا يديو une décision pour en abonner ou prendre une décision dans les mesures d'austérité هذه pour dépenser 200 à 300 milliards par année c'est pas normal, c'est très difficile. Donc, essayez, s'il vous plaît, de récupérer les mots de passe تاع SNDL et utiliser et télécharger. C'est une responsabilité scientifique. Vous êtes encouragé à utiliser l'anglais donc, dans les thèses, les soutenances, les présentations. Ouvrez et consultez vos emails professionnels, c'est extrêmement important. Dorénavant, toutes les informations peuvent être envoyées à vous à partir des emails et on n'accepte aucune correspondance venant de vous en utilisant un autre email. Et créez de vos pages web personnelles sur le site web, ça c'est pour les doctorants. Donc il y a des pages web, comme ça, c'est monsieur il a fait sa page web, c'est le dernier, donc il a utilisé le truc là, l'email professionnel, utilisez donc le lien pour mener votre encadreur et essayez d'utiliser Google Scholar et Autre chose, quand vous utilisez cette page-là, essayez de l'éparpiller partout et surtout de l'éparpiller dans votre page Google Scholar. Ici, vous pouvez insérer votre page web personnelle, c'est très important pour vous et pour l'université. Autre chose, on est en train de travailler avec le recteur et l'ensemble des enseignants pour vous organiser une manifestation extrêmement importante maintenant et tendance à l'échelle mondiale. C'est ce qu'on n'a jamais été fait en Algérie. C'est ma thèse en 180 secondes. Donc ma thèse en 3 minutes, c'est quoi? C'est que chaque étudiant ou chaque doctorant, il va passer, il va ramener un slide, il va expliquer enfin, son projet, et en 3 minutes. Donc c'est pas l'aspect, on ne veut pas un truc scientifique, pas, on ne va pas le juger de manière scientifique, on va juger comment il va présenter. Monsieur le directeur, tout à l'heure, il a parlé de la manière avec laquelle on présente, c'est extrêmement important dans le processus de la formation et du doctorat. C'est une très bonne occasion pour vous. Ça va être le 3 décembre 2019. L'annonce va être lancée donc, dans quelques jours et le nombre de places sont limitées, donc le premier venu, le premier servi. Autre chose, on a besoin quand même des étudiants ou des doctorants pour l'organisation, pour ceux qui s'intéressent d'être volontaires pour participer avec les enseignants, avec les responsables pour organiser son événement, sont invités à se rapprocher du vice-rectorat de la recherche scientifique au secrétariat, donc avec Madame Nebila, elle est là, donc vous pouvez se rapprocher d'elle et mentionner votre nom et votre téléphone et votre email. Autre chose pour les enseignants cette fois-ci, c'est qu'on vient juste de lancer un programme avec monsieur le recteur, un programme ambitieux. C'est quoi le programme? C'est qu'on essaye d'accompagner des enseignants pour faire des travaux de recherche de très haut niveau scientifique et après on essaie de le tenter de le publier dans Nature et Science. Donc, comme ça, si l'université de Guelma arrive à mettre un papier sur Nature ou Science, ça va être révolutionnaire. Donc sur le site web, vous trouvez tous les détails. Maintenant, on passe à l'essentiel de la journée. How to publish a good research paper. Est-ce que vous voulez en anglais, en français ou en arabe, comme vous voulez? En anglais, d'accord. How to publish a good research paper. Here it's your publication and here it's your work. It's normal. Your work is very high, but your publication is very thin. Don't worry if I work very, very hard and you have a publication. It's normal. This is science. This is our research. No problem. But try to work again, again, again. The outline of this presentation is firstly a categorization of scientific journals in Algeria, because the system is different from country to country. The second, how to write a research paper. Just an overview, because this is big topic. And the third point, which is very important, I think, is how to choose the right journal for your research paper. This is a big problem here. And third, the last one, how to increase citations to your research papers. Firstly, categorization of journal in Algeria. We have category exceptional journals. We have A plus, A, B, C, and beware. List of predatory journal and list of predatory publishers. What is category of exceptional journal? This is the dream. This one is the dream to any scientist. If you can publish here, so you are very good scientist, and you can find a job at any place in the world. You can have a very good salary and very good reputation. This is the dream of any researcher. You have to plan at least to find that. You work, maybe one big day you can do it. Nature and science. This is why we try with a university to Guelma to have nature and the science at the university. The second category is A plus. What is A plus? It's scientific journal indexed in Thomson and Reuters. Web of Science impact factor that are the top 5 microdomain. There are 26 microdomain. Of each domain, we have the list of the journals. The top 5 are the A plus. It's very important for you to try to publish in the A plus. And also we have category A journal. This is like scientific journal indexed in Thomson and Reuters Web of Science. And this category is important for you and for the university. Look here, we have more than 30,000 journals. So you can, I am sure if you research correctly, you can find the right journal for your publication. And we have the category B. It's called category B. It's more than huge number of journals, all database, Thomson and Reuters, Scopus, etc. We have the very important one is Scopus. At least try to publish in the Scopus. And the last one, it's for the human science. It's 27 journal, Algerian journal, just category C. Try please to avoid to publish in this journal. Try to use A and the B, at least. We have the other one, it's a list of predatory journals. Even maybe the journal could be in A or B category, but if it's in predatory journal or predatory publisher, it's not accepted. So, for defense of your doctorate or university accreditation, for the faculty SD and the SASMB, accepted journal are A and B, and for human science we have also C journal. Attention, publication in category A, B journal that is predatory or very important, edited by predatory publisher. So you have to look about editorial. If the editorial publication, so it's not accepted. Even the journal is not in the list of predatory journals. Understand me? Here. Maybe you can find that the journal is not in predatory list, but the publication of the journal is in the list, so it's not accepted. Okay? ايوه بسمع. Proceeding exclusively are not accepted. Look here, for difference of doctorate university. How the second part of this publication, this presentation, is how to write good research paper. Just an overview. Be sure that keep in mind your publication paper as permanent record for your research and your passport to your community. Scientific community, it's very large community and very, very old. When you try to enter to this community, you'll be a colleague. To Newton, Einstein, Ibn al-Haytham, Aristotle. So this is very hard. It's very honor for you to enter to this community. To enter to this community, you have to have passport. What is your passport? Your passport? It's your publication. Then try to do a good publication to be in this community. The first question generally for PhD student, what to publish? I have worked, I have results. Are the results good for publication or no? The rule is very simple. Here, what publish? New, original results or methods. But that's not enough. The new, original, that advance the knowledge, that keep advance the knowledge. If it's a new, original, but it doesn't give advance to knowledge, it's not good. And understanding in certain scientific field. Also, you can publish review or summaries for particular subject or fields. Just observation. This is not accepted for defense of doctorate. If you do review paper, it's not accepted. It's need original paper. If you are professor or if you want to do something reviewer, it's just for you or for science, it's okay, but it's not accepted for publication. Don't consider to publish what? Result with lack of scientific interest. It's not accepted. Don't try to do it. Outdated work. Work is very old. No, it's okay. I have done some experience 7 years ago and I open it. If it's okay, but the publication of work already published, even if it is your publication, you try to do some deviation of your old work, no. Try to be, if it's complementary of your old work, it's okay. But duplication is not accepted at all. Incorrect data. Sometimes try to be precise and try to be sure that data are correct. Incorrect data or conclusion. Conclusion that may not be supported by data is not accepted. You need a strong manuscript to present your contribution to scientific community. This is your passport. Strong. Especially your first one. Especially the PhD. Very, very important that your first paper would be strong. What is good manuscript? Good manuscript for sure. To have good manuscript, you have two aspects. Firstly, good content. And the second, good presentation. What is good content? 3 points. Novel, new, useful, I did it, and exciting. Something it's exciting. Good presentation is clear presented. Clear. And the second one, logically construct. Logic is in link with the science. Your paper should be logically constructed. And be sure, reviewer, and I am reviewer of 5 journals more than 10 years. Reviewers and editors are able to grasp the scientific significance easily. Le reviewer ou l'éditeur, c'est quelqu'un, il est généralement en fin dans les bons journaux. C'est quelqu'un que ce soit deux choses, que ce soit il est en fin de carrière, ça veut dire qu'il est très expérimenté, ou bien c'est quelqu'un, il est jeune mais il est très doué. Ou dans les deux cas, c'est quelqu'un qui peut facilement comprendre ton travail, est-ce qu'il est bon ou il n'est pas bon. Comprendre est-ce que extrêmement facilement. N'essayez pas أنكم تتدافعوا عليه. في les bons journaux, علاش في les autres comment ça se passe. Mais في les bons journaux, n'essayez jamais de prendre les autres pour des cons. Parce que ça fait quelque chose qui énerve les reviewers, parce que déjà il est généralement l'éditeur هذوما راح يكونوا des gens qui sont des enseignants en fin de carrière ولا des doués. وهذوما les deux cas, c'est quoi? هما sont very very basic. عندهم les étudiants تاعهم, عندهم les responsabilités administratives تاعهم, عندهم chercher des fonds, وهذه يديروا فيها c'est comme un service pour la communauté scientifique. Toi tu viens, tu donnes un truc qui n'est pas bon, c'est manque de respect vers la communauté كاملة ماهوش غير ليهم. Why language is important? Very important point in Algeria. Language. Why it's important? Save your editor and reviewer the trouble to guessing what you mean. The editor and the reviewer are very, very basic. So don't send not good manuscript. Look here, complaint from editor. What this editor ask? This paper fills well the threshold. I refuse to spend time trying to understand what the author is trying to say. Besides, I really want to send a message that author cannot submit a substandard paper to us and expected to editor or to reviewer to fix the error. Le reviewer ou l'éditeur, il n'est pas là pour te corriger ولا pour même pas te montrer. Look here, my rule, Frank, is that if, شوف القاعدة تاعو شو يقول لك. If there are then more six grammatical error in the abstract, then I don't waste my time carefully to read the rest. يقرا l'abstract كي كان فيه ست اخطاء في ال grammaire ما يكملش. Il n'est pas là باش يعدل. انت حاب ينعدل واحد ينعدل الاخطاء تاعك سيدي l'encadreur تاعك. حاب واحد ينعدل ما تبعدش انت رسي بلا ما t'es pas sûr de toi. C'est un message aussi aux encadreurs. S'il vous plaît, c'est pas à étudiant de soumettre le papier. ما كاينش تاع un étudiant qui se soumettre le papier. ما كان حتى في بلاصه في le monde انه l'étudiant, c'est lui qui soumet le papier. لازم يعدي على l'encadreur تاعو, c'est lui qui doit soumettre le papier. Absolument, ما كاينش في التقاليد العلميه في الاعراف العلميه, le monde entier, le professeur, l'encadreur senior, c'est lui qui soumet le papier. يجيك l'étudiant avec un papier فرحان به يقول لك راني je l'ai soumis و il était accepté. على بالك واش لازم ديروا؟ اول حاجه تطلعوا وطيشوا في ال corbeille قولوا روح دير un papier. فرحان تقول ليش؟ اول حاجه, c'est pas l'éthique انك تحط اسمي في تقول لي و deuxième حاجه, suis enseignant, لازم اش ما لازم الاحترام للاساتذه تاعك ولازم الاحترام ل les encadreurs, les directeurs laboratoire تاعك لازم تحترموهم. قله احترام كبيره وانا ما نفهمش انا كيف enseignant يقبل على روحه انه يجيب له papier. بالله كل يكون حتى في Nature هزوا قطعوا له في وجهه بعد حتى مسيو باس تقول روح قطعوا ودوك يكتب l'éditeur ونقول له on lève le papier خلاص. Donc sur place باش الناس قبل ما نديروا العلم لازمنا نديروا الاخلاق ودي اخلاقيات بسيطه. كيف تحط اسمي ولا تقول لي كيف توصل ولا ما تقول لي, c'est pas normal, يعني pas acceptable. وكيف تقصد لها توصل على روحك مهما كان le papier؟ بالله هذا ال papier راح يجيب لك je sais pas quoi. لازم يكون عنده مبادئ. Scientific language. شوف, the scientific language is the same over the history, since prehistory. It's word that done years ago. You have to write clearly, objectively, objectivement. لا ما تغطيش. كاين des manques في الخدمه تاعك, tu dois les mentionner. كاين des limitations في الخدمه تاعك, il faut le mentionner. Publication ماشي قران, publication c'est رايك انت في الخدمه اللي خدمتيها tout simplement. مش معناها بلا تجيب la vérité absolue, mais tu fais le travail correctement, tu présentes l'analyse correctement et aussi tu présentes les limitations تاع les résultats تاعك objectivement. Il faut pas جماعه انك انت tu dois être fusionné avec ton travail. Il faut que tu te détaches de ton travail. تخسر معاه ما يكونش واحد كي critiquer لك ton travail, que ce soit ton enseignant ولا le reviewer ولا ton collègue. هذا مش قاعد ي critiquer لك انت هو قاعد يقول لك déjà c'est bon, tu es docteur ou tu es en train de travailler au doctorat, c'est bon, tu es bien. Tu es en train de critiquer ton travail, il faut se détacher. Oui, émotionnellement لازم تحس très difficile. من اصعب الحوايج في الدنيا هذه انك tu te détaches émotionnellement de ton travail, mais essayez de le faire. C'est ça qu'on appelle ça le professionnalisme. Accuracy, try to be very accurate. On est en train de faire de la science, لازم الدقة, accuracy يا جماعة. Brevity, ما تكثرش الهضرة. كل ما يكون كثر الهضرة كل ما الناس راح تهرب عليه. Donc il faut être bref. كاين des milliers d'articles, donc tu peux pas. لكن انت si tu peux veux quelque chose, tu peux le faire en deux mots, c'est pas la peine d'ajouter le troisième. Si tu veux le faire en quatre mots, c'est pas la peine d'ajouter le cinquième. Tout simplement. هذه la règle. Key to successful scientific writing. To be alert. الحوايج اللي لازم تكون على بالك بها. حوايج بسيطة. هذو هما الحوايج اللي يكرهوهم les reviewers و les éditeurs. Sentence construction. Énervant. Structure تعود باش مليحة énerve le reviewer. Incorrect terms. Très mal vu. Et essayer d'avoir le temps juste, le point juste. Inaccuracy, inaccurate grammar, and also spelling mistake. هذوما c'est le strict minimum que vous devrez éviter. Scientific language. This is شوف اللغة تكون des textes. Les textes. S'il peut faire phrase correcte, il peut faire des textes corrects. Donc, first of all, it's good sentence. كي تعرف تكتب جملة صحيحة، راح تكتب le texte صحيح. Donc, من أكبر الأخطاء اللي يديروها les étudiants تاعنا arabophones ou même francophones, spécifiquement les Algériens, c'est que هذا ما يديروش direct and short sentence. It's more professional looking. انت ما تعرفش anglais. Essaye d'écrire court et direct. وكل جملة تكون فيها فكرة واحدة. C'est pas la peine tu veux endosser. C'est pas la peine تحط جمل كثيرة، افكار كثيرة في جملة، كل جملة انت ما تعرفش déjà. اذا كان هما les Anglais يقول لك comme ça، فما بالك انت. Non, direct. Essayez d'éviter les styles indirects. Essayez d'éviter long sentence, long sentence, very short sentence. Bon, sometimes you have to do long sentence, it's okay. One idea, at least, of information per sentence. Idée par phrase. Deux, trois idées. Premièrement, انت ما تعرفش ديرها parce que ممكن يكون واحد متمكن في اللغه يقدر كيف يكومبيني، مش مشكل. و deuxièmement, c'est que une idée, ça va être clair. ما تنساش بلي قاعد نكتب la communauté scientifique. صح c'est anglais, mais فيها des Chinois، فيها des Indiens، فيها des Arabes، فيها des Africains، حتى هو l'anglais تاعهم مانيش juste. Donc essayez de rapprocher. Donc c'est pas la peine. Avoid multiple statements in one sentence. Donc, more than one statement, it's not good. Simple sentence that are confusing to the reader. شوف، كاينه حاجه اللي vraiment énerve les reviewers، انتم تشوفوها سهله. كاين plusieurs choses، ما نقدرش نقولهم الكل. نعطيك مثال، نعطيكم un exemple pratique باش تعرفوا l'impact تاع اللغه، l'impact تاع الاخطاء. نشوفها انت بسيطه، هي مش بسيطه. شوف، getting tenses past and present. Généralement, on utilise the past and present. When quoting previously work, refer to it in present tense. Example, penicillin treated strep. علاه نديروها في ال present tense? Pourquoi, malgré que c'est في ال passé? Pourquoi? وعلاه كون نديرها في ال passé, c'est une forme d'insulte. عبالك بلي كون نديرها في ال passé, c'est une insulte هذه pour la communauté scientifique. راك شتمتي العلم والعلماء. انت تقول لي واش هذا؟ بعد يشوفها واحد يقراها، بعد يطيش، يقول لك هذا بعد يسب فينا. علاه يسب فيك؟ دوك نقول لك علاه. شوف، en anglais, lorsque c'est une vérité scientifique, lorsque c'est une vérité scientifique, tu dois utiliser le présent. Parce que la pénicilline traite, c'est une réalité scientifique. Alexandre Fleming قال بلي comme ça، والعلماء اللي جاوهم قالوا بلي elle traite. معناها donc on doit utiliser ça. Ça veut dire ولات تنتمي الى une réalité scientifique، لازم تستعمل معاها ال présent. كون تستعمل ال passé، تقول باللي هذه معناها باللي هذه elle traite pénicilline بكري، ما تبقاش traiter. معناها tu vas insulter monsieur Alexandre Fleming ou tu vas insulter tous les scientifiques qui sont derrière lui. انت تبان لك سهله، بس هي ماهيش سهله. Donc, when describing your own study, refer to the past tense. كي تحكي على الخدمه تاعك انت اللي درتيها في ال laboratoire، في ال méthodologie، هنا تحكي في ال past. We tested a new antibiotic, etc. هنا pas de problème، راك تحكي على الحوايج اللي درتيها انت، c'est fini. بصح كي تحكي على الناس اللي خدموها، c'est réalité scientifique. Réalité scientifique, écris en présent، ما تكريش en passé. هذوما الحوايج يغلطوا فيهم les étudiants تاعنا كل، وكاين plusieurs، ما نقدرش نقولهم الكل الان. راكم عندكم normalement un cours تاع anglais scientifique، يعني normalement نقول لكم عليهم الكل. Another thing very important, it's structure of research article. Scientific writing follow a structure. C'est une structure rigide, لازم تحترمها. C'est une structure rigide developed over 100 years. من بين قدماء العلماء ايضا même structure، ما تبدلتش. ما تجيش انت دوكا تبدلها. ما دامك تدخل la communauté هذه، لازم تلتزم بالقواعد تاع la communauté هذه، انت ما تدخلهاش. Consequently, the paper can be read at several levels. Le papier, il peut être sur plusieurs niveaux. Some people just will refer to the title. Others might read only the title and abstract. And others will read the paper deeper understanding. How the structure of the paper? Structure is generally, it's like that. Title, abstract, keywords, main text. Cause, result, discussion, and conclusion, lodgement, reference, and sometimes supplementary data. The G1, title, abstract, keyword, it's very important for your paper. Why? Make it easy for indexing and searching, informative, attractive, effective. We have a huge number of papers each week. So, you have to identify exactly your title, the abstract, and the keyword. Then, your paper could be appear in searching engine. The process, sometimes the student, when start to write the paper, they start to write the abstract like that. Keywords, main text. No, it's not like that. How to start to write paper? The first thing or is your data. Prepare your data. Figures and table. This is the first step of your paper. It's not the take. The first step is your data. Figures and tables. The second one, and very easy, is methods. Because just you describe what you have done. The third one, it's results. Results, it's try to explain the figures and tables. And the fourth one, it's discussion. You discuss your result. Then, conclusion. After you find all this, you do introduction. After introduction, you do abstract. In my case, I do like that. And the last one is title. And after all of this, what we have to do? We have to... Qu'est-ce qu'on doit faire après on finit tout ça? Qu'est-ce qu'on doit faire? Qu'est-ce qu'on va faire après tout ça? On va réécrire. Deuxième, et troisième, et quatrième, et cinquième, et sixième, et dixième fois. Après dixième fois, ندوا له cadre تاعي. مش نكتب له n'importe quoi ندوه parce qu'il n'est pas حتى هو il est very très occupé. مش ندوا n'importe quoi. Une fois que vous avez arrêté le plan avec lui, bien sûr, avant de commencer tout ça, il faut le consulter pour faire le plan. Après كيما درتي هذا كل مرة وزوز وثلاثة وأربعة وعشرة، ومن بعد ندوا لصاحبك يقراه ولا صاحبتك تقراه. واحد اخر كيما يعرف كيما يزيد يشوف، زيد عاود plusieurs fois كي تكمل ندوا l'encadreur تاعك. ومن بعد زيد يعاوده لك حتى هو 10 مرات واحد اخرين باش تقدر tu dois le soumettre. On va maintenant voir comment chaque étape. Titles. Titles describe the paper's content clearly and precisely, including keywords. La méthode est simple. لازم يكون très précis. Une très bonne description de ton travail. بلا ما تكذب فيه، لازم ال titre يعبر على واش كاين في الخدمه تاعك، donc بلا ما تكذب فيه لازم يكون دقيق. ولازم le titre يكونوا فيه les mots clés، donc نفهموا علاه لازم في le titre تاعك لازم يكونوا les mots clés. لازم les mots clés يكونوا في le titre تاعك. Donc is advertisement يعني publicité for the article. Don't use abbreviation and jargon. N'utilisez pas l'abréviation dans vos titres. Search engine, indexation database depend on the accuracy of the title. Le titre, il doit être précis. Dans le search engine, il faut le trouver. Pour quelqu'un, lorsqu'il cherche, il va trouver exactement le travail qu'il veut. انت تحط un titre ou le contenu dans un autre truc, et le contenu في جهه و le titre في جهه خلاف. الناس اللي تحوس على الخدمه تاعك jamais راح تطيح فيها، donc ton travail n'a pas jamais être cité. Donc, since they use the keyword to identify relevant articles. Par expérience, يا جماعه, articles with short, catchy, attirant. Catchy. You catch. You have to catch the reader. Article with short, catchy title, better are better cited. هذه c'est une étude. Ils ont fait des études, ils ont trouvé que le titre bref est attirant, exciting. هذوك هما vont être plus cités et plus. نجيو un autre problème. حكى عليه الاستاذ قبيل. الاستاذ عبد البكر عليه. Author listing. La règle elle est simple يا جماعه. شكون راح يكون auteur شكون ما يكونش auteur. حنا on n'est pas là pour réinventer la roue. العلم هذا صافي عنده مئات السنين والاف السنين. حنا on va appliquer juste. La règle elle est simple. Only include those who have made intellectual contribution to the research. Celui qui a fait une contribution intellectuelle. Quelqu'un اللي راح دار لك دار par exemple عقب لك un spectre. هذا ما يكونش. Quelqu'un اللي راح دار l'échantillon تاعك، داهولك هنا، داهولك لفرنسا باش دير، هذا ما يكونش. واحد اللي دار فيك الخير كنت مريض، هذا ما يكونش. واحد اللي ناس ملاح، هذا ما يكونش. فهمت؟ واحد كيما نقولوا تشتيه، هذا ما يكونش. واحد اللي عطاك دراهم قبل وعاونك قبل وقف معاك، هذا ما يكونش. يكون uniquement who include only include those who have made an intellectual contribution to research. اعطى مجهود علمي. واحد يدير لك inspecteur تجربه ويمدها لك، يقول لك تفضل درتها لك، هذا ما يكونش. بصح كون يدير لك التجربه ويمد لك معها une brève interprétation، هذا يكون. يمد لك يقول لك شوف، regardez le pic هذا ça veut dire ça, le pic هذا ça veut dire ça، هذا يكون. La règle elle est simple، ما نغلق مني ما نغلق منك، ما فيها حتى social. Or ايضا كاين واحد اخرى ممكن ان يكون في la publication، or those who will publicly defend the data and conclusion and who have approved the final version. L'encadreur تاعك ما خدمش معاك انت، كما قال لك الاستاذ بلا عالم، ده عالم كبير، خدمتي وحدك، بصح يكون حتى ما خدم معاك حتى كلمه، l'encadreur تاعك ما كتب معاك حتى كلمه، ما شاف حتى كلمه، يكون. علاه؟ لانه هذا l'encadreur تاعك il va te défendre في la thèse تاعك، will publicly defend the data. Tant que هو a pris la responsabilité pour défendre tes données و tant qu'il a approuvé la version finale، لازم يكون، حتى يكون ما خدم معاك حتى كلمه، حتى ما كتب معاك حتى حرف. هذه القوانين تاع العلم، تقبلها ولا ما تقبلهاش؟ ما تقبلهاش ما تجيش. Order of the name of the author can vary from discipline to discipline. يعني ça dépend, mais généralement دوكا في القوانين الجديده الدكتوراه لازم يكون le premier ولازم يكون l'encadreur. لا ما كانش l'encadreur، c'est لازم يدير ورقه ثانيه علاه ما كانش. C'est très très mal vu علاه ما يكونش كاين l'encadreur. C'est très très mal vu علاه ما يكونش كاين l'encadreur في la publication. Pourquoi? Ça veut dire qu'il y a un problème. Ça veut dire qu'il n'est pas convaincu. إذا كان l'encadreur n'est pas convaincu avec son travail ou il ne veut pas l'approuver, ça veut dire كيف تحب الناس t'approuver? C'est pas normal. نرجعوا le troisième point. Bien, l'affiliation حكى عليها الاستاذ، ما نزيدوش نعاود. Donc l'affiliation, c'est une obligation. L'université de Guelma لازم تكون هذه، c'est pas une idée جابتها l'université de Guelma, l'université algérienne, في le monde entier. راك inscrit في جامعه، راك لازم تحط. حتى بالله كاين وحاجه يا جماعه، يديروا des co-directions في جامعه خلاف، يديروا des co-thèses tutelle، الجامعه الاخرى مع جامعه ما يشافش، jamais راح للجامعه هذه، jamais شافها. هو يخدم في كندا، co-tutelle avec l'Italie، jamais راح l'Italie, c'est juste co-tutelle. تسمى الاخر يجي ويخدم الكتب، لازم يكتب الجامعه، لازم. Des fois يقول لك واحد اني انا مانيش ني من و l'encadreur تاعي ماهوش من واني نسيت. اخي الكريم، انت انا راني كجامعه mobilisيت لك ال CSD وال CSF، 10 من الناس، كل واحد فيهم شوف قاعد لك باش يقرا لك وباش يشوف لك وباش يدير لك، وتقول لي ما كانش، او ضيعتي وقت وضيعتي وقت تاع الجامعه وتقول لي ما كانش الاسم تاع الجامعه. Obligation هذه c'est une règle générale, je pense pas لازم نقولوها. يعني غريب، انا ما فهمتش واحد ما يحطش اسم الجامعه اللي راه فيها، يعني ديك شحال ما تجيش tout simplement. علاه تجي ما ما تحطهاش؟ Donc keywords، شوف، the very problem, the very big problem now in electronic words, keyword determine whether your article is found or not. You have very huge number of papers. Your keyword determine if your paper could be in research engine like Google or no. Avoid to make them too general. واحد يكتب لك par exemple في ال domaine تاع ال chimie materials comme keywords, c'est pas normal. تكتب chemicals, c'est pas normal. كي تكتب materials تحوس chemicals، يجيو الاف les journaux. It's too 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 général. ولا drug delivery، ولا يكتب ماوس، هذوما c'est trop général. كي دير trop général, what does mean? You will find thousands of papers and your paper will be not clear in this list. Also, not very narrow. For example, a person who work in some plant in Guelma, Bounafa. Would you write Bounafa in your research paper as keyword? No person could find it. So, not very general, not very narrow. How spend your time to find or to choose right keywords. Why? Look at the keywords of articles. Look at the keywords that used by articles relevant to your manuscript. In Google and see whether the return relevant paper, neither too many nor too few. The first step is to find a keyword in a relevant paper that you have used in your reference and play it in Google. If you find paper that similar to your paper, so this keyword is okay. So if it's not, not good. Play with the keyword to see whether there is no, or to also search for your keyword online. You later find your article using them. After you choose your keyword, try to search with your keyword in Google. If it's can find your paper or not. Abstract. Abstract is very, very important also, because most of the people read the abstract. Briefly, summarize often 15 or 250 words, the problem, the method, the result, and the conclusion. All this information should be in the abstract. All the problem, the method, the result, the conclusion, so that the reader can decide whether or not to read the whole article or no, based on the abstract. Together with the title and the abstract, should stand their own. Many others write the abstract at last. The last thing is the abstract. Why? So they accurately reflect the content of the paper. Advertisement of your article, so it's like publicity. Clear abstract will strongly influence if your work is considered for. Very, very important. The abstract, to spend time to write a good abstract. Good abstract is not just some sentence you take it from the introduction or conclusion of result of the discussion and they put it together. No, try to be creative in your abstract. Because here, the important one. For the introduction, it's the place to convince the reader that you know why your work is relevant. Also, for them, clearly state in the introduction, problem being investigated, background that explains the problem, reason for conducting research. If you can find it, try to answer to the following question. If it's difficult for you to do that, try to just give a response to the following questions. What is the problem? Are there any exciting solution? Which one is the best? What is the main limitation? You can put it in the introduction. How do you help to improve or contribute to this? And this point is the last paragraph of the introduction, is the very important paragraph of the introduction. How do you help to improve your contribution? Your contribution is all the time in the last paragraph of the introduction. For the method or experimental section, include all important details so that the reader can repeat the work. Maybe I have to ask something about this point. Je dois parler en français, peut-être. Plusieurs chercheurs, plusieurs étudiants, ils font en sorte باش واحد ما يقدر يجيب ال résultat تاعو. Il essaie de cacher des détails. C'est très malsain. C'est très très malsain. Ou ça peut retourner contre toi. Parce que supposons que tu as fait un travail, bon, par exemple, chimie. Tu fais le produit A plus B pour en avoir C. Lorsque tu fais le A plus B pour avoir C à la température ambiante, enfin, si tu fais le A plus B, mais par exemple à 0 degré, tu vas avoir le C. Mais si tu fais le A plus le B, à la température ambiante, tu vas pas avoir le C. انت تقول بلي انا j'ai ramené les A, j'ai ramené les B, je les mets ensemble et je obtiens C. واسكت. هنا راك ما كتبتيش، راك ما قلتيش température. Ça, c'est très mal, ça. C'est pas ça qu'on fait de la science. انت tu es en train de faire publication يا جماعه. معناها عندك النشر، عندك باه تنشر. عندك باه عاين انك حاب تنشر ما تنشرش. ماهوش تنشر وتخبي. ما عندها حتى معنى. انت راك جيتي ديري في العلم باه تنشرو. اذا كنت انت خايف من النشر ما تنشرش وبدل le métier. لازم تقول tous les détails، لازم اي واحد يعاود. يدير l'expérience تاعك لازم يحصل على نفس النتائج. على بالك بلي c'était arrivé pas mal de fois, des gens, il essaye de répéter les expériences et ensuite il n'arrive pas à le faire. مرة وزوز وثلاثة وأربعة، واحد وزوز وواحد يقول bon، واحد ما قدر يجيبه ويتلاقاو في des conférences. انا حضرت سيدي cinq comme ça، قال له هاني درنا هنا، وقال له انا j'ai répété، والاخر j'ai répété، والاخر j'ai répété، والاخر j'ai répété، واحد فينا ما قدر يجيب ال résultat اللي قلت لي. حتى le gars, il était vraiment dans une situation embarrassante. C'était un Coréen. قال لي non, c'était pas la même température. Et ben tu dois l'écrire. Tu dois l'écrire que c'est pas la même température. Tu dois mentionner. كيفاش كدير في الاسرار؟ عندك حبيت دير الاسرار، كاين autre volet اللي هو les brevets. ماكش حاب تحكي يا خويا، ماكش حاب الناس تعاود الخدمه تاعك، allez-y faire des brevets. لازم تكونوا صادقين مع انفسكم. هذا le métier هذا عنده علاقه كبيره مع الصدق. يشوف روحه ماهوش صادق، pas la peine يجي يبدل ال métier تاعو. ماكش حاب تنشر، ما تنشرش، بصح ماش تنشر حاجه نص و ça va retourner contre toi tôt ou tard. Donc, details that were previously published include all important details. So the reader can repeat the work. If your reader cannot repeat the work, it's not science. It's alchemy. لكان ما يقدرش يعاود ماذا راك à côté de la plaque، وماهوش يفخر ليك، يقول بلي او واحد ما قدر يديرها قد يديرها غير انا. كما قال لي واحد، انا غير انا اللي نقدر نديرها. C'est pas normal، كاين غير تقدر ديرها غير ليك انت برك. Details that were previously published can be omitted, but a general summary of this experiment should be included. If you have already done work or other person done work, not necessary to cite the protocol. Just give the reference and add what you have done. Give vendor name to others of equipment used. Very important. Sometimes you do the spectrum with the mark. We do the same sample with another name of mark. It doesn't work the same thing. But you have to see the name of the instrument. Very, very important. Also, all chemicals must be identified. Exactly. I have purchased these chemicals from Aldrich. لازم تسمي من أين جبتهم. Sometimes you find chemicals in the lab without ticket and you use it. No, it's not science. This is alchemy. هذا سحر. لقيتي حاجة ما عادش ticket واستعملتيها وجبتي في ال résultat ومن بعد ما على بالكش من جات الحاجة. هذا ليس علم، هذا سحر يا جماعة. فرق بعيد بين العلم والسحر. Don't use proprietary or unidentifiable compound without description. Present control experiment. Il faut présenter le protocole expérimental correct, avec les étapes correctes pour que les gens puissent répéter. Include the frequency of observation, what types of data were recorded. Be present in describing measurement and include error for measurements or research design limit. Avoid adding limiting comment in discussion. It's not the place to do discussion or the present result. Here, just to present the methodology. Consider to use, if you have more very long protocol, try to use supplementary materials. It's very important, and now it's very useful. Not also that, but you can find document, spreadsheet, and you fais de calcul, ou bien you have audio, also video. No, you can put it. Results. Result is the driving force of the publication. The very important. This is why you write the paper. Objectively present your finding and explain what was found. Tu présentes les résultats d'une manière objective. Objective. Show that your new results are contributing to the body of the scientific knowledge. Il faut que tu montres que ce que tu as présenté, il a donné une avancée à la science. C'est à toi تبينها، ما تستناش انت من le lecteur انه يكتشفها، انت تبين له ها هنا وها هنا، انت اللي تبينها له. في logical sequence. العلم عنده علاقه كبيره مع المنطق. Il faut suivre the logical sequence based on the table, figures presenting and finding and answer the question on hypothesis. Logique. Je dois commenter le tableau 1 avant de commencer le tableau 2. ما نكومونتيش le tableau 2 avant le tableau 1. Simple. Figure 2, figure 1, تجي الاولى، ما كتجي figure 2 et je saute pas entre les figures, tout simplement. Highlight findings that differ from the finding in previous publication and unexpected findings. Très important. Highlight يعني لازم تحط انت. Focus. You have to focus the new. يعني لازم تركز على الحوايج الجديدة في الخدمة تاعك ou bien unexpected. Sometimes you find something unexpected. You have to highlight it. Figures should have briefly description relation, providing the reader different information to know what done. Let's see the figures and tables. Very important part of the paper also. Illustrations are critical. Why? Figures and tables are the most efficient way to present results. هو الرسم figure, tableau, très important. Caption and legend must be detailed enough to make figures and tables self-explanatory. No duplication of the result described in the text or the other illustration. Uncrowd plot, data, set per figure, well-selected scale. You have to well-selected scale to be clear. This details, it's very, very important. Appropriate axis label, use the appropriate one, not confused one. Symbols are clear to read in the figures. Data is easily distinguishable. The text in the photo or figures should be in English. Sometimes you work and you forget that's in English. Should be in English. Each photograph must have scale marker, échelle, or professional quality in the corner. Use color only when necessary. Try to avoid to use color. Color must be visible and distinguishable when printed in black and white. Don't include long boring tables. Very long boring tables is not good for papers. Discussion. Check for the following. 12. Many, many papers are rejected just for the discussion. It's weak. أهم حاجة هي دي, la discussion. Les résultats sont là, sont corrects, mais si tu ne discutes pas bien, c'est pas bon. Ça veut dire que tu n'es pas un scientifique. C'est quoi la différence entre un ingénieur et un scientifique? C'est quoi la différence? La différence, elle est là. Un ingénieur, وهذه la difficulté نلقاوها هنا في la science. كي يجيو الناس من l'ingénierie, des ingénieurs, ولا surtout les gens de l'industrie. C'est quoi? Il fait du travail, ça marche, il arrête là. Ça, c'est un ingénieur. Et ça marche, c'est bon, ما تهمنيش. بصح un scientifique, un chercheur, c'est quoi? J'ai fait le travail, ça marche, je dois comprendre pourquoi ça marche. هذا الفرق بين مهندس وباحث. المهندس ça marche خليني, donc c'est bon, j'ai pas le temps, انا je passe à quelque chose d'autre. Mais الباحث لازم يفهم. الباحث اللي لقى نتائج وما يقدرش ينتربريتيها ماهوش باحث. انا نفضل باحث لقى دار نتائج وما لقاهاش وقدر يكسبليك علاه ما لقاهاش، هذه اسمها باحث. خير من باحث لقى نتائج ومليح النتائج تاعو ما يقدرش يكسبليكها. Quelqu'un, هاي la différence entre engineering and science. وهذا ما راح يكون في discussion. Check for the following. How do your result relate to the original question or objective outlined in the introduction? It seems to be like a response to the question that you have done in the introduction. You have to answer in the discussion. Do you provide interpretation for each of your results presented? Each result presented in the paper should be interpreted. Are your results consistent with that of the investigator, how important, or they are indifferent? Is in coherence with the previous result or no? Maybe it's no, but you have just to give interpretation. Are there any limitation of your work? That the discussion is logically. Look here, the word logic is in each section of the paper. You have to be logically all your life as scientist. Does the discussion logically lead to your conclusion? Don't make, like what you have to make, don't make statements that go beyond what the result can support. Il faut que tu discutes uniquement les résultats تاعك راح يوصلوك. J'ai fait un travail, j'ai pris des images avec un microscope, regardez les certaines limites. J'explique pas au-delà de les limites. هذا le microscope. On ne peut jamais dire qu'on a fait un travail dans le nano en utilisant un microscope optique. On ne peut jamais dire que j'ai réussi à faire des nanoparticules juste en utilisant le microscope optique. Il faut juste que tu limites. Maintenant, tu peux dire que j'ai des microstructures, mais ce n'est pas des nanostructures. Parce que tu as des nanostructures, tu dois y aller à un microscope électronique à balayage ou un microscope électronique à Bon, pour les gens de sciences humaines, excusez-moi, donc souvent je me bascule vers ma spécialité, mais suddenly introduce new terms or idea. Dans la discussion, تظهر لك تكتب حاجه ما حكيتيش عليها خلاص في l'introduction, ما حكيتيش عليها خلاص, c'est pas le but. Suddenly, no, don't do that. Conclusion. Very important point. جماعة الخير. Conclusion, don't summarize the paper. La conclusion, c'est pas là pour résumer le papier. Le point où on doit résumer le papier, c'est l'abstract. Don't summarize the paper. هذا c'est une grande souffrance. الناس ما يعرفوهاش. Même des Américains ou des Anglais, parce que يجونا des papiers نريفيوهم, c'est le même problème. The abstract is for that purpose. Present what have you shown and what it means for the field. انت ماكش في la conclusion ما تعاودش. Essaye ما تعاودش واش درتي. Qu'est-ce que tu as présenté brièvement, surtout toutes des informations جدد في la conclusion. Present what have you shown and what it means for the field. واش تمثل الميدان تاعك. Suggest the future experiment. Là, tu peux suggérer the future experiment and indicate whether they are underway. C'est très important. Quelqu'un qui va dans la conclusion, il va dire que vous pouvez faire ça. ولا, je suis en train de faire ça. Parce que là, ça va offrir des opportunités. الناس تولي تقرا les papiers تاعك. غدوه انت كي تعطيه, parce que احنا نقرا les papiers. نقرا les papiers pour générer les idées aussi. كي نقرا انا papier ويقول لي بلي انا si on peut faire, انا j'ai fait ça, j'ai fait ça, mais يكون عندي وقت كنت نقدر ندير ça و ça و ça. نروح انا نقدر مادام كتبها نروح نقدر نديرها. Ça, c'est un service à la communauté. Par défaut, être un scientifique, être généreux. اللي يشوف في روحه وكذا وكذا انت mais c'est pas la peine يجي. لازم تكون généreux de nature. لازمك تكون généreux de nature ومن بعد ça va revenir. تكسر دماغك ما تقلقش. لكن انت حكم الفكره تاعك وخايف, non, ça marche pas comme ça. تبقى تخسر معاك تبقى تخسر عمرك كامل وانت comme ça. بصح كي lorsque tu es open, ouvert, ça c'est bon. Il y a une étude qui a montré que la civilisation, elle est en étroite liaison avec un seul point. Vous n'allez pas le croire, c'est quoi? C'est la capacité de donner des idées aux autres. المجتمعات اللي تقدر تمد افكار لبعضها هذيك المجتمعات اللي la civilisation. Ils ont trouvé que les Japonais, c'est les gens qui donnent plus des idées et ce sont ceux qui peuvent faire la civilisation. Donc si tu donnes des idées aux autres, ça veut dire que ça marche. كي داروا ال classement لقاو les Japonais الاولين. شكون لقاو الاخرين؟ لقاو les Polonais هما الاخرين. احنا علاه ما لقاوناش؟ Parce que tout simplement on était pas dans le classement. Donc, present what have you done, it means the future. Suggest future experiment and indicates whether they are underway. Avoid bold judgment about impact. Ça, c'est important aussi. Des fois, tu fais un travail. Tellement tu as fait 4 ans, 5 ans, tu es en train de faire du travail, tu te permets, يظهر لك باللي احسن travail في العالم وتولي تمد فيه un jugement كبير عليه. Non. Avoid bold judgment تاع باللي تبين وكذا وكذا. لكن صح لكن صح مش صح. هما tu essaies d'être calme. Don't extend your conclusion beyond what is directly supported by your result. Avoid undue speculation. La science ما عندها حتى علاقة مع la spéculation. L'interprétation scientifique, c'est quelque chose et la spéculation, c'est une autre. L'interprétation scientifique, c'est toute information vérifiée scientifiquement. Mais la spéculation, essayez de ne pas spéculer. Ça, c'est un grand problème. Don't speculate. Outline the next step of your further study. نرجعوا لحاجة خلاف importante aussi, acknowledgement. Bon, acknowledgement, it's common professional courtesy. يعني راح تشكر الناس. شكون هم الناس اللي تشكرهم؟ People who contribute with help in the field or in the lab, le technicien, l'ingénieur qui a fait ton travail. يعني اشكره عليها تشكره تشكره يزيد يخدم معاك اشكره حتى لو خالص عليها تشكره. L'ingénieur de laboratoire علاه ما تشكروش؟ يخدم معاك. كي ما يخدمش معاك ما تشكروش؟ ما فيها حتى شيء اشكره. Donc, with idea, واحد عطاك idea, vous êtes autour d'un café, enfin, dans un restaurant, vous êtes en train de parler. قال له خويا انا je vais faire ça, j'ai عندي un problème. يقول لك اه والله خير نعطيك فكره, tu vas faire comme ça, tu vas faire comme ça. درتيها صح هذا الانسان تشكره. Those who contribute were less than the expected output. اي واحد مد قدم لك عمل اقل من les co-auteurs تاعك. Donc كاين les co-auteurs واحد يعني ما قدرش يرتقي به يكون سواء ما مدرش عمل كبير يعني عمل كامل ماهوش co-auteur ما دارش un truc intellectuel ما دارش un effort intellectuel. دار لك l'échantillon هز لك l'échantillon فهمت دار لك expérience عطاك فكره خفيفه. هنا là tu vas le mettre. هنا جماعه الخير كان حاجه. Only. باش يحضروا. Not emotional health، يعني c'est pas la peine d'être l'émotion. واحد يشكر لي الوالده ومرته وباباه وخوه وعمه، هذه يشوف autre occasion تشكرهم فيها، ما تشكرهمش في الوقت تاعك. Reference. When you draw up previously published work, you must know the resources. Il faut mettre les références d'une manière correcte. Any information not from your experiment and not common knowledge should be recognized by citation. Toute information dans votre article qui ne fait pas partie de ton travail et ne fait pas partie de la connaissance générale. Bon, كي نقول باللي par exemple l'eau se congèle à 0 degré à pression atmosphérique, c'est pas la peine de mettre parce que ça fait partie de la connaissance générale. Mais les autres choses, لازم نقول عليها. How references are present bias considerably refer to non-authors or specific journal. Avoid references that are difficult to find. Bon, on a fait journée des arts وحطينا par exemple واحد les papiers في الخزانه à droite في ال laboratoire تاعنا، هذا ما يتسيتاش، هذا يعني tu peux pas les trouver. درنا un truc, je sais pas comment، مخبي في لا ما يتسيتا، uniquement les références اللي نقدر نشوفوهم. Avoid listing related references that were not important to the study. C'est pas la peine de faire un long listing de références qui n'ont pas حتى كل يكونوا عندهم علاقة بالخدمة، c'est juste mettre pour les mettre. Non, c'est très mauvais. Et لازم تفهموا حاجة، les reviewers هذوما يعرفوا الحوايج دي كلها. Parce qu'ils ont passé par là. قبل ما يولي reviewer كان étudiant وكان chercheur وكان prof وعنده الحوايج هذه كل ويعرف كيف تخمم، يقعد هو هناك في الليل على باله كيف تخمم. Check reference style of the journal. قراو يا جماعه les guides تاع les auteurs. الناس تبدا يكتبوا في les papiers وما يقراوش les guides. قرا sérieusement وتقروا sérieusement، ماهوش تقول استنى. Par exemple يقول لك انا non, je vais l'écrire comme ça, lorsqu'ils vont accepter le papier تاعي je vais le faire. Non, je regrette. كان قال لك هو ديروا بال guide، ديروا بال guide قبل ما تبعثوا له. تقول لك انا نكتبوا comme ça كيما حبوا، بعد une fois accepté je vais le refaire. Non, dès le début ديروا comme ça, c'est un signe de sérieux. انا رايح يحترمك اكثر و il va considérer ton papier اكثر. The spelling of author name and the year of publication. ما تغلطوش في الاسامي تاع الناس يا جماعه. واحد chinois، واحد coréen، واحد ما عرف مين، انت تكتب له برك تحط له اسمه مش مليح. اكتب له اسمه correct كيما انت تحب ما يغلطوش في اسمك، انت تاني ما تغلطش في اسم الناس. Punctuation used, parce que it's different from papers, journal to other journals. Après que j'ai fini tout mon papier، كاينه واحد الحاجه يديروها، بصح حنا في l'Algérie نديروها ولا les étudiants تاعنا malheureusement ما يديروهاش، ما يعطيوش الاهميه اللازمه، وهي عندها اهميه كبيره وكبيره جدا، très important: cover letters. Cover letters, ال cover letters, c'est pas uniquement تكتب le titre ولا راح نكتبه لك، c'est pas bon. Cover letters, it's good. Cover letters can help to sell، بيع الخدمه تاعك، your manuscript to journal editor. اول حاجه يقراها ال éditeur هي ال cover letters. كي دير لهم انت فيها اخطاء وانت كي ما تحترموش فيها، déjà تسمعوا les chances تاعك نقصوا باش تقبل ال papier تاعك، ولا كي يشوف ال copier-coller تاع cover letters تاع tout نفس، c'est pas bon. Good cover letter can help to sell your manuscript to the journal editors as well as introducing your work. You have to introduce your work because editors are in the field generally to the editors. And you can also take this opportunity to explain what manuscript will be interest to journal readers. L'éditeur واش الفايده تاعو؟ الفايده تاع l'éditeur تاعو انه يحط يجيب les papiers اللي عندهم اهميه للقارئ. كي انت بين له بلي الخدمه تاعك هذه راح تكون عندها اهميه. هو l'éditeur تاعو هذا، n'oublie pas aussi c'est un scientifique mais aussi c'est un commercial. ماذا به ال journal تاعو يمشي، عنده حتى هو des obligations، ماذا به يجيب les meilleurs travaux باش يقدروا يبيعوا ويقدر يعطي للناس. So you have to explain what could be interesting to the journal readers. Something which is always at the forefront editor's mind. As such, it's worth to spending time to write a coherent and persuasive cover letter. You have also to spend time. This is not the copy colleague, the copy paste of your paper. Three points that our students don't put in the cover letters. Trois choses ما يهتموش بهم الطلبة تاعنا في cover letters. Bon، تاع يقدم له ال titre وهذيك مش مشكلة، يديروها كل، بصح كاين ثلاث حوايج دائما ينساو، غالبية ينساو. شنو؟ Final approval from all authors, very important. لازم تكتب له في ال cover letter بلي tous les co-auteurs, ils ont approuvé la version finale. وهذا c'est un document juridique parce que انت tu vas signer la cover letters, donc هو il est couvert. راك اخذت المسؤوليه بلي راهم tous les co-auteurs, ils ont approuvé la version finale. كي يلقى كيما هيك l'éditeur, il va te respecter و il va prendre ça comme un document juridique. غدوه يجي واحد باللي co-auteur يقول لك باللي راهو j'étais pas dans le truc, تبعت له ال cover letter باللي ton étudiant, il a écrit ça, وانت راك بعد تحمل مسؤوليتك من ناحيه حوايج ياسر. Explain of the importance of the research. Try to explain and to highlight briefly the importance of your research. Suggest the reviewers. Try to suggest the reviewers in your cover letters. Editors are all the time looking for the reviewers in the field. But when you suggest the reviewers, you have to put in mind three points. Others in your subject, see your reference. Try to others in your subject, not others in other subject. It's better to have reviewers from your reference. Check the list of your reference. If you use the list of your reference, so it's your sign of serious person. Also, try to be international. It's not my colleague or all the reviewers are from Algeria. No, try to have internationals from any country. Try to choose other reviewers from other country. Also, not your collaborators and not your friends, for sure. Ethically, normalement, du point de vue éthique, كي يبعثونا في les reviewers, on ne doit jamais, donc on doit يبعث لك واحد كنت تكوني عندك tu as fait un travail 10 ans avant dans certains journaux, tu dois signaler: je ne peux pas le reviewer parce que j'ai publié avec lui, ça fait 10 ans. Donc à partir de 10 ans, مش مشكل. Donc la période de 10 ans, du point de vue éthique, tu ne dois pas accepter de reviewer ça. Bon, on a terminé la deuxième partie. On va voir la troisième partie qui est vraiment bien, importante aussi, avec des simulations. How to choose the right journal for your research papers. On a fait le travail, on a complété, on a tout écrit, mais comment trouver le bon journal? Il y a des critères. Criteria to consider. The first thing is journal information content. Try to use journal used by yourself, by your advisor, by your colleague. Also, the type of article published. Some, est-ce que it is original research, letters, review, case study, length of manuscript accepted, this journal accepts supplementary material or no, all this you have to. All the criteria is the reputation of the journal. Very, very important. Try to choose to see the oldness of the journal. More the journal is old, is better. L'ancienneté dans les journaux, c'est très important. Les journaux qui sont faits depuis 1860 ou 1870, c'est mieux que le journal qui est fait en 2018 ou 2016. L'ancienneté du journal est très importante pour la réputation. Open access or not, it's choose. حبيت تخير تحطه on open access or not. It's up to you. Peer review status. Est-ce que عندك la politique de reviewing? Impact factor. Now, it's very important. Higher impact factor, generally it's better. Reputation of the journal. Publisher. You have to see also publisher or editor. And also you have to see acceptance rejection rate. Journal with lower acceptance rate are generally more prestigious. ما تحوس على le journal اللي عنده un taux d'acceptation élevé. Plus le taux d'acceptation il est bas, plus que ça veut dire que c'est un bon journal. Quality of the accepted article and the authors. Try to see the quality of the authors in this journal. Si c'est un journal où les lauréats de prix Nobel publient, ça veut dire que c'est un bon journal. Si c'est un journal qui publie فيه uniquement ناس من بلاد واحدة من جامعة واحدة, ça veut dire que ce n'est pas un bon journal. Bon, ما تكذبش على روحك. The quality of accepted paper. Audience of the journal. شكون هما اللي قراوه؟ هذا ما قلت لكم في اللي تاعهم وين قاعدين يقراو فيه. لكن لقيتي un journal هذا يتقرا uniquement في la Chine, ça veut dire que c'est pas. انا ماذا بيا un journal يتقرا في le monde entier. لكن يقراو غير في la Chine, ça veut dire que c'est pas un bon journal. Audience size and existing circulation. The time to production speed. Un autre point très important. Dans chaque journal, قبل ما تبحث كي تقرا, il va te donner une moyenne de le temps de reviewing. Tu dois savoir la moyenne هذيك. كان شايف روحك انت مزروب وال journal هذاك اللي عنده par exemple 4 mois باين يمدك la première réponse. ماهوش انت تبعثه له بيك تقلق فيه ب les emails parce que كتبها لك déjà. راني انا رانا le temps de publication, le temps تاع première décision, ça prend 4 mois. انت تكتب له بيك تقول له لا هو مزروب وانا راه عندي كل ما يمنش بها انا راني مريض ومانيش هكذا وراح نسوتني وراح عليا الحال وعلى باليش وال cadre تاعي رايح. Non, هذه كل ما تهموش. اقراو le temps de publication, c'est très important. ودوك نعرفوا كيف نجبدوه. كاين حاجه capable revenir souvent تسمعوا بها souvent هي l'impact factor pour les étudiants, pour les enseignants على بالهم بها. Pour l'impact factor, qu'est-ce que ça veut dire? The impact factor is the number of time article published in 2 years were cited by indexed journal per total number of citable documents. واش معناها؟ Le nombre de citations تاع ال journal هذاك في les deux dernières années sur le nombre de documents publiés sur les 2 années. Ça veut dire que s'il a été cité 1000 fois, ou il a publié في العامين هذوك 2000 fois, il a publié 500 documents, donc l'impact factor, il est 2. High impact factor, it's more important generally. هنا تقريبا درت تساوي bon, approximativement c'est la même chose. How to identify high impact factor? كاين هذا ال report, Journal Citation Report from Thomson and Reuters of Science. تقدر يخرج its annual reports and you can find هذه the category ID of Algeria, you can find it in the website of the rectorate at the University of Guelma. There are other metrics also important. SJR from Scopus, SJR from Scimago Journal Rank, is weighted by the prestige of journal, subject field, quality and reputation of the journal have a direct effect on the value of citation. Also, SJR normalized for difference in citation behavior between subject field 4 years for data in. Also, we have IPP, SIP, and also we have the percentage of document publication in the year that have never cited to date. If you find that this journal have this percentage high, so it's not good journal. Let's see now in practical point of view comment on va faire ça avec des outils informatiques qui sont disponibles sur le net. We have, je vais vous citer quatre outils importants. Jane, Journal Author Name Estimator, Ednes Journal Selector, EndNote Manuscript Matcher, Elsevier Journal Finder, and Springer Journal Selector. هذوما راهم disponibles sur l'internet كتبوهم. لا تبدو تستعملوه parce que يعطيك suggestions تاع les journaux. نبداو بالواحد. Jane, tu vas écrire ici l'obstacle تاعك. Et tu vas cliquer. Il va te donner après la liste تاع avec voilà les journaux qui sont bien pour toi. شوفوا عليهم Jane, Biochimique, Biosémantique, Organique. It's very important and هذا يقدر يبدا من كل les journaux في le monde. يعطيك la liste. The second one, Edensnet Journal Selector. C'est quoi Edensnet Selector Journal? Tu vas sélectionner ici Abstract Rating, tu vas écrire ici, il va te sélectionner le journal qui est plus bien pour ton travail. تعلموا تخدموا ب les outils هذوك parce qu'ils vont faire gagner du temps. En même temps يعطيك information على ال journal. كي تكليك على ال journal دوك يعطيك. On va faire un test après. هذوك les deux premiers راح يعطيوك donc tous les journaux. Mais كاين deux autres هذوما اللي جايين. هذا EndNote Detailed Manuscript Matcher. هذا EndNote, il est associé avec le logiciel EndNote. Il peut te donner aussi les journaux. Il est important. Une observation très importante, يا جماعة. كاين beaucoup des étudiants ما يعرفوش EndNote. EndNote, c'est très important pour les références. لازم تخدموا به. لازم تتعلموا تخدموا بال EndNote باش تدخلوا به les références تاعكم و pour gérer la bibliographie. Autre chose, beaucoup des étudiants تاعنا ولا beaucoup d'enseignants, ils essayent de télécharger EndNote d'une manière illégale. Illégale. ترك. وما يعلموش بلي الجزائر راهي شاريه EndNote، الوزاره تاعنا راهي شاريه EndNote وحطته في ال SNDL gratuitement, une version complète, safe, bien, ماهيش piratée. ال SNDL يا جماعه تلقاو تروح télécharger ال EndNote وتخدم به وتعيش حياتك. علاه تروح تجيب لك version مسروقه اللي ممكن تجيب لك les virus وماشي bien؟ اخدم légalement, donc حاجه راهي légale اخدمها légale. روحوا ال SNDL تدخلوا تلقاو ال EndNote تيليشارجيو وتتعلموا كيف تخدموا به وديروا به كل هذه الحوايج. وحنا نروحوا نديروا حوايج مسروقه. كاين un autre اللي هو Journal Finder Elsevier, c'est très important. هذا ثاني انا نخدم به beaucoup في ال domaine تاعي. Journal. Index هذا واش تكتب له le titre, vous inscrivez l'abstract, les mots de passe, après, hop, match. Il va te donner des très bons journaux. Il va matcher. Le choix تاع le bon journal راح ينحي لك مشاكل كبيره. قدام واحد فيك يبعث يقول له non, c'est pas le bon journal، صح ولا لا؟ يبعث له، après 3, il va perdre 3 à 4 mois, il va lui renvoyer: non, c'est pas le bon journal. Si tu utilises ces outils-là, tu vas gagner déjà هذه l'étape. Mais هذا bon, يعني يعطيك des journaux uniquement de Elsevier. كاين un autre journal suggester, Springer. C'est la même chose, c'est le même concept. Manuscript title et Word, tu vas cliquer, il va te donner la liste. Aussi, هذا uniquement de Springer. Bon, Springer ou Elsevier, c'est très gros déjà. هذوما c'est la première méthode, là où tu vas inscrire les abstracts. Il y en a la deuxième méthode انك تعرف les journaux بال listing. هنا وين تروح un autre outil اللي هو هذا. Bon, قبل ما نروح, on va faire une simulation. J'ai fait une simulation, j'ai pris l'abstract et le titre et les keywords d'un de mes papiers, donc je suis en train de travailler là-dessus, et je l'ai fait Elsevier au selector, au journal Springer selector. C'est quoi le résultat? كيف راح يخرج لكم le résultat؟ Le résultat, il va être comme ça. هو احنا خرجت واحد une cinquantaine de papiers, une cinquantaine de papiers. Le premier papier qui va suggérer, c'est quoi? يعطيك الاول Materials Today، يعطيك ال ISSN تاعو، الكلمه تاعو، يعطيك يعني open access كيما تقدر تكون c'est par choix. يعطيك citation score تاعو 7.7, très très bien. ويعطيك l'impact factor تاعو اللي هو 24,37, très très bon journal. ويعطيك le taux d'acceptation 9%, من بعد يعطيك le temps, 2 weeks pour la première décision، ويعطيك le temps de production, 24 weeks. Ça veut dire quoi? هذا c'est un très bon journal et rapide. Pour le taux d'acceptation, il est faible. Avec toutes les informations, tu vas cliquer sur le journal, il va te donner plus d'informations. Bon. ما عجبنيش. Je vais passer au suivant. عندك impact factor 2, taux d'acceptation 21, et puis عندك 3 weeks, عندك 6 weeks. انت راك راح تعرف هنا à partir de ça la moyenne. شايف روحك مزروب؟ روح لهذا. ما شايف روحك انت ماكش مزروب وعندك الوقت، روح تاع 24. بصح ماهوش تروح انت لواحد هو قال لك انا عندي le temps, le temps d'étude تاعي راح يكون par exemple 10 weeks، وانت après 2 weeks تروح تسقسيه. Non, c'est mal. Bon, le deuxième, c'est que Journal Suggester Springer, c'est le même concept, c'est le même, et c'est le même abstract. أنا أعطاني scientific reports, أعطاني combien de jours et le taux d'acceptation. Donc, vous aurez toutes les informations et à partir de cela, vous pouviez décider. Ça, c'est pour la méthode pour les abstracts. And we have another, it's Scimago. Scimago Journal Rank. Very, very, very important tools for you. Why? This, you can give you an idea about the new journals or journals that you don't know. How to use it? Choose, for example, your field, chemistry, your micro field. For example, for this case, it's electrochemistry and the region and the date. Here we find, well, that means that we have 35 journals in electrochemistry, and they are listed about the importance. The first one is Advanced Functional Materials. The second one, Bioscientific, they are electrochemical, and you can find all information. Then, by using this, you can find the journal that is good for you. We have here Q1. What does mean Q1? Do you have any idea what does mean Q1, Q2? Q1, Q2, this is very important for citation. Why? On va expliquer ça. شو هو Q1, Q2 هذا؟ Q1 is the first quarter, the second quarter, the third and the fourth. يعني dans un domaine, on va lister. Dans un domaine, on va lister tous les journaux. Les 20 selon le impact factor تاعهم. مثلا un domaine quelconque. Supposons l'électrochimie. On va lister tous les journaux تاع l'électrochimie. L'impact factor le plus élevé حتى l'impact factor le plus faible. 25% تاع les journaux في l'électrochimie الاولين نسميهم Q1, le 25% الثاني Q2, le 25% الاخر Q3 and Q4. علاه؟ Pourquoi c'est important? It's very important for you to publish in Q1 in your field because you have sometimes journal which meet many fields. Journal that work in electrochemistry, in organic chemistry, in chemistry, spectroscopy. But this journal very high impact factor. But in the field of electrochemistry, it's not in Q1, it's in Q2. It's better to me to choose, if I work in electrochemistry, a journal that is in Q1 in electrochemistry. Where I can find this information? Also in SCImago. Here. And this is very good example. Look here. Journal of Energy Chemistry with impact factor 5. Très bien. Bon. Mais هذا le journal, il publie des articles en quoi? En électrochimie, electrochemistry, energy engineering and power technology, energy and fuel technology. Look here at this year. Here, the last year. Green is Q1. Yellow is Q2. What does mean? What this journal in electrochemistry is in Q2. But in energy engineering and the power technology, it's in Q1. However, for electrochemistry communication, impact factor is 4. But in electrochemistry, you work with just electrochemistry. Here, it's in Q1. Even where I have to, if I work in electrochemistry, where I have to publish? The second one, electrochemistry, communication. The very important one is Q1, Q2, it's more important than impact factor itself. فهمت الفكرة؟ لازمك انت تبقى publier ما تخزرش uniquement مع l'impact factor، لازمك تخزر مع ال micro-domaine تاعك est-ce que في ال Q1 ولا في ال Q2. فكرة اللي très très importante من بعد parce que انت حتى le journal اللي impact factor عالي بصح في ال micro-domaine تاعك هذاك ما عندوش ماهوش spécialisé فيه، كي تحط انت فيه هذاك le journal, les spécialistes في ال micro-domaine تاعك ما يروحولوش، كي ما يروحولوش ماهمش حيقراو الخدمه تاعك, ils vont pas la citer و les reviewers تاعهم ماهمش حيكونوا aussi spécialisés كيما في الاول تاعك. Donc هنا انا je travaille en électrochimie, je comprends ça. Et ça, c'est valable pour tous les domaines, y compris les sciences humaines. Donc نقدروا نقعدوا هنا des وقت كبير ديروا روحوا ديروا les tests كل واحد في ال domaine تاعو. Donc publier dans le Q1 يا جماعه بغض النظر عن ال journal كي ت publier في ال Q1, généralement, c'est là où tu vas trouver les spécialistes, c'est là où les reviewers vont vous donner des suggestions ou des arbitrages bien. Est-ce que فهمتوها الفكرة هذه؟ الفكرة هذه طلبة مهمة جدا فهمتوها؟ شوفوا ال Q1، Q1 تلقاوه في ال SCImago، Q1 Q2 publiez في ال Q1 ما تبوبليوش ما تخرجوش uniquement على impact factor. Bon, on va sauter ça. On a terminé pour le moment. On va voir how to increase citation to your research paper. Comment? Parce que, جماعة, work not done, work not published, work not done, work not cited, work not published. Un travail qui n'est pas publié, un travail n'est pas fait. شغل ما خدمتيش. Ou un travail qui n'est pas cité, c'est un travail qui n'est pas publié. عبالك ما كانش اكبر حاجه normalement تقلق le chercheur, tu après tant d'années تلقى qui n'est pas publié. Ça veut dire que راك à côté de la plaque. N'est pas cité. S'il n'est pas cité, ça c'est à la limite de l'insulte. Cite. Donc, quelques règles. 10 ما كثرتش عليك. Cite your past work. But when it is relevant to a new manuscript. مش مشكل. تقدر ت citer les travaux تاعك. يكونوا عندهم علاقة بال travail actuel. Éviter self-citation gratuite. C'est très mauvais pour la réputation d'un chercheur. C'est très. La réputation d'un chercheur, c'est un travail qui se fait à travers des années et des années. ما تفسدوش في اخر دقيقه. وكي تروح la réputation ما تجيش ترجع. كيما في la science ولا في اي حاجه. La réputation كي تروح ما تجيش ترجع. خطره واحده la réputation. Donc, cite your past work when it is relevant to new manuscript. However, don't reference every paper do you have written just to increase your citation in journal. C'est pas la peine تحطي سبعه ولا ثمانيه من تاعك انت، حطي ثلاثه اربعه اللي راهم عندهم علاقه بالخدمه. ثاني كاين un autre point très important في l'université تاع قالمة, spécifique l'université تاع قالمة qui n'existe nulle part ailleurs. انا je travaille dans un domaine. Mon frère. Mon collègue, صاحبي حبيبي يخدم معايا في ال domaine بحدايا في الهضره. Je cite tout le monde وما نسيتيش. Je cite هذاك اللي في la Chine و je cite هذاك اللي في اسرائيل و je cite هذاك في l'Afrique وما نسيتيش خويا اللي قاعد معايا في البيرو بحدايا. Pourtant يعني الخدمه تاعو تقريبا. راك نتاع المجموعه كي تسيتيو خاوتكم راح تكون فايده كبيره للجامعه، لانه انت كي تسيت خوك هذاك عندك اربعه معاك، اربعه معاه، معناها الجامعه وربعه معاه في ال papier. مثلا عنده اربعه في ال papier وانت سيتيتيه. Bon، احنا ما قلناش تروح تسيتيه، هو ما يستاهلش. كي يعود يستاهل سيتيه، والاولويه ليه. ما تروحش واحد من اسرائيل، واحد من la Corée، واحد من الهند، وهذاك اللي بعدين كيف n'imposer l'activité l'activité l'activité. سيتيه اخوك مش عدوك. انت كي تسيتيه مش معناها l'université كلمه انا gagné quatre citations، parce que هو كيعود في اربعه في ال journal، تحسب l'auteur الاول و l'auteur الثاني و l'auteur الثالث. جامعه قالمة انت درتي citation واحده، جامعه قالمة سيتات اربع مرات. يا جماعه، on est des frères، on est pas des ennemis. Donc carefully choose your keyword. كيما قلنا، un très important، carefully choose l'utilisation تاع ال keyword. تاع بالكم حيت الطلبه تاعنا يخدموا ال keyword، من بعد يطيشوهم يجوا رايحين. ال keyword هما اللي يخليو ال journal تاعك يجيبوا جوجل ولا ما يجيبوش، يجيبوا Scopus ولا ما يجيبوش. كي تخلق انت كيعودوا ال keyword بعاد على ال domaine تاعك، ال domaine تاعك في جهه وال keyword تاعك في جهه خلاف. كي يجي واحد يحوس بال keyword يلقى، بصح هو ما يهتمش بيه parce que الخدمه تاعك ماشي، donc il va pas te citer. Donc that research your field will be searching for that your paper will appear in database search. Use your keyword and phrase in your title and repeatedly in your abstract. Essayez de répéter. شوفوا، لازم ال keyword تاعك يدور في l'abstract ولازم يدور في ال titre absolument. علاه؟ كي تكثر، parce que ماشي dans le méta le système تاعها، comment il fonctionne، il faut comprendre comment il fonctionne. كاين معنا des informaticiens يفهموك comment ça fonctionne. هو ils vont faire le spot على ثلاث حوايج. Ils vont tirer les métadonnées من trois sections: ال keyword، l'abstract وال titre. كي يعود هما يلقاهم les mêmes mots يتعاودوا plusieurs fois، ça veut dire هما يطلعها في l'importance، يعودوا يخرجوا في ال research engine تاع Scopus ولا تاع اي حاجه ولا تاع جوجل ولا تاع اي حاجه. Donc répétez، موش ال keyword في جهه وال title في جهه وال abstract في جهه. كي تعاودها، tu vas avoir plus de chances d'être trouvé sur le net. Use your keyword, use a consistent form of your name and of your paper. Using the same name for all your paper will make it easier for the others to find for your publication. If your name is very common, consider giving research identifier or cite. You can provide or cite in your email signature and link that ID to your publication to anyone who email have access to your publication. يا جماعة، il faut utiliser le nom تاعكم exact. و il faut utiliser le nom تاعكم juste. وخذوا الوقت تاعكم اللي كنغلطوا لكم تصلحوها. ماهوش non، j'ai fait publication، انا اسمي محمد avec deux M، ومن بعد هما كي كتبوه في l'article على الاخر، كي عادوا يديروا la production، داروا لي avec un seul M. انا مزروب، ما عنديش الوقت نزيد نبعث. Non، ابعث له اخويا، ابعث لي صلاح الاسم. كي يجيبوا لك deux M، ماشي الدنيا راح تفرق. انا كان اسمي comme ça، je me suis marié، la femme elle s'est mariée، donc تبدل الاسم تاعها، donc لازم يكون عندي ORCID. مره نكتبوا محمد ومره نكتبوا MED ومره نكتبوا موح ومره نكتبوا M. Non، خير واحد برك وبقى مشي به. ولازم يكون عندكم ORCID. ORCID، il va يلف نكتبوا الاسامي تاعك في حاجه واحده. علاه حنا دار نقولوا بلي يا جماعه الخير، باه تجيو publier وباه تجيو ديروا des stages، لازم يكون عندكم ORCID. الناس تشوف فيها بلي peut-être c'est un fardeau. Non، c'est pour ton bien. Tout ce qu'on fait، c'est pour ton bien. You can provide your ORCID in your email. على الاخر اكتب اخويا ال ORCID تاعك، visite، la carte visite تاعك في الايميل. على الاخر اكتب ResearchGate تاعك، اكتب ال ORCID تاعك باش الناس يعودوا يعرفوك. On your email signature and link that ID to your publication. لازم كي تعود lorsque vous soumettez des journaux، ils te demandent l'ORCID. ما تقولوش ما عنديش، قول له عندي. لازم تخدموا parce que هو il va lier automatiquement l'ORCID تاعك. C'est très très important ça. Okay. In your email signature and link that ID to your publication so that anyone your email has access to your publication. انت كي تحط le lien تاع ال ORCID تاعك وتبعت les emails في la signature تاعك، اي واحد يقدر يدخل يشوف les publications تاعك. C'est très très. Make sure that your information is correct. Check that your name and affiliation are correct on the final proof of your manuscript. And check that paper's information is accurate in database search ولا تشوف. Make your manuscript accessible. Il faut que ton manuscrit soit accessible. Donc هنا on va expliquer le problème تاع le copyright. أو عنده حل. Make your manuscript easy, accessible. If your paper is not published in open access journal, look here. Post your pre or post publication print. You have pre-publication print, tu peux, la loi تسمح لك انك publier. Post publication print تسمح لك انك publier وين؟ في l'équivalent تاع le DSpace تاعنا هنا. هذا c'est le DSpace. تقدر تحطه، ما كان عندنا مشكل. La question, est-ce que j'ai le droit ou non؟ Bon, il faut lire la licence. Des fois واحد يقول لك نغلط، انا ما نقدرش نقراها كامله، ما نكسرش داعي نسني directement على l'agreement. كاين واحد le site web هذا directement est-ce que يسمح لك ولا ما يسمحلكش. ها هو ال site هذا. هذا فيه tous les copyrights تاع tous les journaux، تكتب اسم ال journal يعطيك le copyright exactement ويعطيك الواحد هنا تقدر تعرف est-ce que le copyright يسمح لك ولا ما يسمحلكش تبليه ولا لا. Donc you find publisher copyright and self-archiving policy, la politique de self-archivage là-bas. There is some evidence that sharing your data can increase your citation. Consider posting the data. Second point, it's share your data. Il faut partager. Bon, كاينين des gens, lorsqu'ils publient, يحب ما حتى يسمع كيف يبوبليو. انا j'étais étonné، كاين طلبه يقول لك تقول يبوبلي، يقول لك non, je veux pas حتى يسمع. Bon، اسمها publication، اسمها نشر، لازم الناس تسمع بيك بليك نشرتي، مش تخبيها، مش هي. Je comprends pas. Share your data. There is some evidence that sharing your data can increase your citation. Consider posting the data to sharing website. Il y a des websites pour le partage. Par exemple هذايا Figshare. De toute façon هذا Figshare قراوه مليح، تاخذوا تلقاو فيه des informations الخدمه تاعكم وتاخذوا انتم تنشروا فيه Figshare. و bien sûr اللي معروف ايضا SlideShare، تقدروا تحطوه، ما كاينش مشكل. ولا vous pouvez contribuer à Wikipédia. J'ai travaillé dans un sujet. Sujet il est important. Le résultat est tout لا. وحتى مش important. نقدر نكتب un article في ويكيبيديا ونحط le lien تاع l'article تاعي. بالعكس الناس اللي تحط في ويكيبيديا n'importe quoi. انت au moins c'est un truc qui est reviewé. Je travaille انا sur إشكالية القانون الجنائي في الستينات في الجزائر. نكتبها في ويكيبيديا ونحط le lien تاع l'article تاعي في ويكيبيديا، و par la même occasion نحط le lien تاع l'université parce que c'est très important. Present your work at a conference. رحت ال conférence، عندك poster ولا درت présentation، قول لهم بلي j'ai fait une publication. Tu montres les gens que tu as une publication. انا j'ai vu des gens à l'époque كانوا يجيبوا معاهم les articles تاعهم، يجيب مع l'article تاعو des étudiants باش الناس تعرفوا. Ils ont trouvé du travail avec ça. هو عنده poster وجيب معاه des articles، كي يجي يشوف poster هذا، j'ai fait ça, j'ai fait ça, j'ai fait ça, regarde, tiens l'article. ممكن هذاك يعدي من تما un boss, un directeur، يقرا l'article تاعو يعجبو، يقول c'est un bon étudiant, il va le contacter, il va le recruter. Present your work at conference or at conference presentation are not cited by the authors. This will make your research more visible to the academic and research communities. Check out these tips for making the most of your next research. Also, another point is use your social media. Social media provide links to your papers, and social media like Facebook, Twitter, Academia, ResearchGate, Mendeley. Tout هذوما, vous pouviez mettre ton article là-dedans et après partager dans Facebook. Aussi, vous pouviez partager ton nouvelle, enfin les publications, les nouvelles publications sur le site ou la page Facebook de l'université. Donc on va faire un système certainement. Donc je vais voir avec monsieur le recteur la possibilité de faire ça. De chacun, chaque publication تخرج نحطوها اللي راهي خرجت في le site ونديروا لها un lien de Facebook. Comme ça va être, on va donner une image de l'université productrice de la science. Parce que le site تاع l'université ولا la page Facebook ولا Twitter ولا l'Instagram, il doit être source de science. كي تعود source de science, ça veut dire la mission principale تاعنا c'est la science. Donc on va faire ça. يحب يدير يدير. Actively promote your work. يعني احكي عن الخدمه تاعك، موش تخدمها وتبليها وتسكت واحد ما يسمع بها. Talk to other researchers about your paper, even ones not in your field. Email your copies, your papers to researchers who might be interested. Create blogs or websites dedicated to your research and share it. So. Trois questions. Deux questions. Si vous avez une ou deux questions, si vous... Oui. Merci. Merci, professeur Bourdiba, pour cette excellente présentation. J'espère que les étudiants vont saisir l'opportunité d'apprendre le cours. Ce n'est pas juste une simple présentation. Moi, je n'ai pas de question. Un petit complément, si vous permettez, par rapport aux thèses, les monsieur le recteur au départ, la présence des industriels. Peut-être qu'on doit donner l'information à nos doctorants, les futurs doctorants en particulier, qu'il existe deux types de recherche. Il y a la recherche fondamentale, mais il y a la recherche appliquée. Aujourd'hui, peut-être que la recherche fondamentale, la science est déjà assez avancée, et je ne pense pas que nous ayons à notre niveau la possibilité d'en faire. Mais la recherche appliquée, c'est très accessible. Il y a beaucoup de problèmes de l'environnement, déjà socio-économique de la région, que les étudiants peuvent proposer de résoudre, quel que soit le domaine. Économie, moi je suis une technologue, les domaines sont vastes. Dans une entreprise, il y a une organisation, il y a une gestion de ressources humaines, il y a un côté juridique, il y a un côté économiste, financier, etc. Et je pense qu'on peut leur dire aussi qu'il existe des thèses en entreprise. Oui. Elle dit peut-être qu'il faut mettre l'accent dessus pour que les gens sachent qu'ils peuvent carrément, au lieu de faire leur thèse dans un laboratoire, le laboratoire peut servir de complément pour compléter leur recherche, mais l'essentiel du travail peut se faire au sein de l'entreprise. Peut-être même ils peuvent profiter d'un financement, l'information. Juste une dernière petite chose par rapport aux publications. Comme vous l'avez si bien expliqué, la publication, d'abord, il ne faut plus que ce soit un objectif, c'est juste un moyen. L'objectif principal, c'est de faire de la recherche. Oui. Si c'est possible, un résultat, un intérêt pour la société, pour l'économie de la région. Mais la publication, c'est juste un moyen. Moi, je me rappelle, dans le laboratoire où j'ai été formée, quand j'ai publié la première publication, mon directeur, tu la classe, tu passes à la deuxième, qui me la deuxième, tu la classe, tu passes à la troisième, qui me la troisième que je dois soutenir. Et maintenant, je peux peut-être t'autoriser à soutenir. Mais sinon, avant ça, d'abord, c'était un challenge personnel. Voilà, c'est ce que je voulais ajouter, en plus de toutes les bonnes informations que vous avez partagées avec nous. Merci beaucoup. Merci, madame. Bon. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نشكرك يعني كثير على المجهودات اللي قدمتها على توضيح كيفيه نشر مقاله علميه، ولكن السؤال الاهم يعني بسيط، هو الاسم الصحيح لجامعه قالمة. واحد ما جاوب عليه، هل هو يكتب en anglais University of May 8 1945 ou bien University 8 mai 45? On a, pour le moment, on a choisi, enfin, c'est qu'on a choisi, on a hérité de nom, qu'on doit l'utiliser, parce que toutes les publications. On a écrit ça donc, dans une correspondance, c'est université, parce que ça a été comme ça, autrement on va perdre, 8 mai, donc mai M majuscule, mai en français, 1945, Guelma, aucun tiré entre les deux. Pour le moment, l'officiel de l'université de Guelma, pour ne pas perdre. Le 8 sans le 0, bien sûr. Le 8 sans le 0, le M avec majuscule, 8 mai 1945 en français. En français, malheureusement, حتى نشوفوا يوم آخر كيف نديروا. parce que حنا خايفين نخسروا. الفكرة واش هي يا أستاذ؟ الفكرة نقدروا نكتبوها en anglais، ماهوش مشكل، بس حنا خايفين نخسروا الحوايج الأخرى. On est en train de voir comment faire les trucs, mais on va. شكرا. شكرا شيخنا. تفضل. First of all, I would like to thank you for the three presentations. That is really important, especially for us, PhD student. I have two questions. My name also is Oud Bouzali. I'm in my first year of PhD in agroecology here at Guelma University. The first question is about The citation. When you talk about citation, you ask us to put our colleagues and If it's relevant. If I cite myself in another paper, is accepted or not, and also if I cited one co-authors in another paper, is accepted or not. Okay, for the first question, you can't cite yourself if your work is relevant. You can't cite your co-author if your work is relevant. The basic idea, it's very simple. If the work is relevant, you can cite it. Don't cite if the work is not relevant. This is the rule. Okay, about the second question is in experimental parts. You talk about if sometimes when I read different papers, I find the different protocols like ISO, like API, but they're not mentioned in experimental part. This is not good. If there is opportunity to find these protocols in one database or a university, I don't know. It depends on your field. I don't know what's about biology, but I think it exists. I don't know. Okay. Honestly, I don't know in biology. My field, I can't answer the question. Thanks. Okay, the last one. السلام عليكم, merci pour votre présentation. Merci. شيخ حبيت نسقسيك على ال plagiat, les logiciels. انا déjà ما عرفتش عندها les logiciels باش tester ال pourcentage تاع ال plagiat في l'article تاعك. Est-ce que كاين des logiciels pour calculer ça? Oui. Pour le moment, ما كانش, mais on est en train de penser sur ça. Mais la plagiat, c'est votre responsabilité. Plagiat, c'est pas la... Bon, c'est un point très important. Il n'y a pas une université qui plagie, il n'y a pas une institution qui plagie, mais il y a une personne qui plagie. C'est-à-dire toute forme de plagiat, c'est l'étudiant et l'encadreur qui le sont. بمعنى انك انت مسؤول عن ال plagiat. الجامعه ليست مسؤوله، ما كانش مؤسسه plagie وما كانش جامعه plagie، كاين شخص plagie. اذا هو المسؤول عن ال plagiat. اذا قدرنا نلقاو un logiciel, c'est OK، اذا قدرنا c'est pas une obligation. Mais c'est l'obligation, par contre, c'est l'obligation de chercheur et surtout de l'enseignant. Donc, si vous n'avez pas de questions, donc je vous souhaite plus tard donc, une bonne continuation scientifique avec le doctorat et je rends la parole à monsieur le recteur pour clôturer cette conférence. Merci beaucoup. Donc, شكرا للأستاذ برجي بدار نائب رئيس الجامعة المغربي للبحث العلمي وبعد التخرج على هذه ال conférence plutôt عطانا les outils de bien publier. Donc j'espère que vous allez les prendre en exergue وتهزوهم بعين الاعتبار كل ما قاله الأستاذ. Je pense qu'il vaut mieux que حتى les slides هذو نحطهم في ال site ou quelque chose comme ça. Vous envoyez un email professionnel. Donc pour les étudiants, il faut prendre un email professionnel. Donc ça va être envoyé un email professionnel. Alors je tiens à revenir sur واش قال الأستاذ على le slide que vous voyez là. Donc elle m'intéresse en 3 minutes. Nous comptons beaucoup. Nous serons peut-être la première université في الجزائر اللي راح ديرها. C'est pas داروا. الحمد لله معليش قلت لك peut-être. Nous allons faire un truc aussi, راح نديروها local le 3 décembre pour donner plus d'occasion aux étudiants de présenter leur travail en 3 minutes, 180 secondes. Et nous espérons faire une nationale. D'ici le mois de mars, avril. يعني donc راح نعطيكم l'opportunité باش تمرنوا déjà ها وراح نديرو une nationale برك ان شاء الله avec la DGRSDT, responsable la Direction générale de la recherche scientifique et développement technologique, d'ici mars ولا حاجه. Donc ها الهدف. Non, c'est résumé sa thèse en 3 minutes. C'est déjà. Hein? يدير non, montrer ce qu'on a fait en 3 minutes. L'idée هي ولا ما عرفتش مليح. L'idée, c'est quoi? C'est puis apprendre comment présenter en 3 minutes. Et deuxièmement, présenter des idées. Donc nous essayerons. Tout à l'heure, أنا j'aurais aimé que cette journée doctorale, قلتها وزيد نعاود نقولها monsieur le vice-recteur et à monsieur le directeur de labo et doyen, que la prochaine fois qu'on fera cette doctorat, يكونوا فيهم des tables rondes beaucoup plus et il y aura aussi les gens du monde socio-économique. احنا لابد ان يكون عندنا احتكاك بالعالم الشغل وانتم nous sommes tous destinés للعالم الشغل. Peut-être انا je suis destiné à l'enseignement et la recherche, mais ceci dit, لازم نكون aussi de l'autre aussi. Je peux être utile là où je suis dans mon domaine même. Dans mon domaine, أنا chercheur, mais j'ai travaillé avec le monde industriel. Donc هذه ما لازمش نحيوها وانتم مقبلين على عام الشغل. Donc c'est une opportunité pour vous. حنا درك نشوفوا روحنا غير le doctorat لازم نخدموا به نقريو به. Non, le doctorat est aussi fait pour l'industrie. حنا نعرف d'éminents professeurs مش بالكم d'éminents professeurs sont des gens qui travaillent في la recherche في la recherche développement في l'industrie. Donc il faut pas ال calque هذاك تاعنا نبقاو غير في ال calque. وكاين du monde de la recherche aussi في l'enseignement supérieur ولا ما فيش غير ولا en général قلت l'enseignement supérieur حنا عندنا مكالكيا que la recherche غير في l'enseignement supérieur. La recherche في l'industrie, la recherche utile et في l'industrie beaucoup plus que في opérationnel كما قال الاستاذ. Et donc لازم احنا aussi il faut favoriser ce secteur de la recherche où la recherche scientifique n'appartient pas à l'enseignement supérieur. L'enseignement, là, nous sommes une entité de formation. برك. إن شاء الله. Donc nous attendons beaucoup que cette doctorat يعني future soit un point de rencontre entre nous et le monde extérieur. أو madame ou monsieur Naqerat qui sont du pôle pro, nous avions dédié في الجامعة tout un bloc على comment dirais-je, la relation université-entreprise. سميناه pôle pro, pôle, un pôle professionnel si vous voulez, وفيه pas mal de structures que l'université a créées, la maison de l'entrepreneuriat, le CUI, centre universitaire d'information sur l'emploi, le club recherche-emploi, le CATI. Nous avons je dois en parler, la protection de la propriété intellectuelle ou industrielle. Donc nous avons un truc ici qui est en relation avec le ministère de l'Industrie à travers l'INAPI, l'Institut national algérien de la propriété industrielle. باش نحافظوا على كل الابداعات تاعكم. Monsieur le vice-recteur, vous parlez du brevet. Donc il va vous aider اللي عنده حاجه باش تبروفتا pourquoi pas نبروفتيهم. D'accord. Donc ما نخافوش احنا on a toujours قادرين نخافوا. او كنت تدخلوا le monde d'industrie او حاجه اخرى هما صح le jeu de cache-cache او عندنا تخدم انت chercheur, tu fais un boulot, juste après, mais qu'est-ce qu'on fait de ça? Vous ne savez rien ce qu'ils font derrière vous. Peut-être une continuité, vous ne savez rien du tout. Donc, لازم تحافظوا كاينين حوايج que vous voyez de valeur et qui sont transposables في l'université, في l'industrie. Donc, هذوك لازم تحافظوا عليهم. ولا شوفوا quelque chose qu'on peut احنا بعد vous aider à مش à produire, à faire un prototype ou quelque chose comme ça. Nous sommes dans un incubateur qui va être qui خرج l'arrêté interministériel تاعو وبقى غير la mise en place تاعو toujours dans ce pôle pro. Donc عندنا un incubateur حاضر مشاريع في هذا المجمع اللي قلت لكم عليه que nous avons créé, qui va être opérationnel مع l'Agence nationale de la valorisation de la recherche scientifique et développement technologique. Donc يعني كل هذه الميكانيزمات غير باش pour accompagner nos étudiants en graduation ou en post-graduation. كي تشوف recherche d'emploi, donc ça s'adresse à tout le monde. هضر على حاضر ça peut même s'intéresser l'étudiant en master ولا حاجة un projet de master qui il voit qui peut être valorisable par un prototype ولا projet, pourquoi pas. الجامعة الجزائرية est là pour l'aider à accomplir cette tâche et pourquoi pas créer une start-up en finalité. هذا هو يعني واش حبيت نقول لكم. Donc j'espère beaucoup que vous allez en profiter de cette journée et que ces deux journées et que beaucoup plus dans vos labos. Je n'aurais pas aimé que ce soit dans des labos bien trop confinés. J'aurais aimé qu'il y ait هذا لا يمنع انه البعض الاخر يروح كل واحد le programme détaillé de chaque labo. L'information circule et que vous يعني قلت monsieur Tab قال لكم que les idées, ça peut venir d'autres cieux. والله انت كي تروح تشوف صاحبك انا je suis biologiste راح شفت واحد في ال génie des procédés, il met une puce à l'oreille كيما نقولوا احنا بالعاميه et je me donne des idées que je n'avais pas dans mon domaine, qui n'ont rien à voir avec, par exemple, le génie des procédés, mais dans mon domaine, نقولوا في la mécanique ولا peu importe. يعني il faut pas تبقى في ال laboratoire تاعكم ولا pluridisciplinarité. يعني لازم تكون عندنا هذه لازم ثقافه تاع مش حابس انا mécanicien نموت في ال laboratoire, non. Au contraire, il faut s'ouvrir à d'autres cieux, d'autres disciplines, et c'est ça la richesse. Vous êtes encore jeune, les premières publications sont les meilleures publications et celles qui vous donneront le plus de réconfort. Et généralement, c'est les meilleures. Généralement, c'est les meilleures. Je n'en doute pas. Généralement, ce sont les meilleures publications, celles de la terre. Donc, أستاذ معذرة أهدر أهدر قبل ما نقطع نكمل أهدر كمل طلع صوتك برا. السلام عليكم, je tiens à remercier monsieur le directeur. En question de concours de la suivante. En fait, c'est une élection depuis 2016, on fait le concours de la soutenance de thèse 180 suivants. 2016, 17, 18 et 19, premier semestre. On va faire. Voilà, en fait, c'est une réponse pour monsieur qui a dit qu'il a 6 euros. Merci. Donc voilà, on est arrivé à cette fin à cette première matinée. مازالوا les doctorants. Je vous souhaite à vous tous plein succès dans vos travaux, surtout à nos jeunes chercheurs, et plein succès pour votre thèse aussi. وما لازمش تكون une thèse نحوسوا نديروا une thèse باش نديروا une thèse. يا استاذ ما نفتحوش ال débat اكثر. لا طب معليش. Donc, merci à vous tous. Bonne continuation et bonne journée. وبقى على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.